Ban beungoh neupeuduek kursi bak binéh jalan, atau neuduek ju bak binéh jalan, aci neupeurati teuh ureuëng bak jalan nyan. Itulah gambaran akhirat. Na ureuëng teungku ci lewat, ci neukalon soe nyang teuga that lewat nyan. Rupanya nyang lewat teuga that nyan Pajero Sport. Ci sigoe ci lewat, bu that teuga iplueng moto nyan, 140 iplueng. Tapi di likot nyan, ci meuhi lambat bacut, Fortuner. Ii, Innova. Ci meuhapit-hapit, Avanza. Ii, meulek that-that moto mé bata. Keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, rupanya awak babak rambung. Likot nyan RBT. Ceuak, ceuit, ceuak, ceuit, awak sampoe broh teulat trok. Ngai tangen. Na ureuëng jak ngon tapak, na ureuëng nyang meu-eu-meu-eu lakée seudeukah. Itulah gambaran akhirat. Teungoh akhirat lagée nyan. Ci lewat ple sigoe ple soe Abuya Muda Wali. Ci likot nyan Abu Lamno. Ci Abon Samalanga. Cu Tumin Blang Beuladi. Hi sampéng Abu Paloh Gadeng. Ui, Abu Paya Basi likot, u, dada. Cru, ikoh nyan Abu Panten. Ni, Abu Matangkek. Ci Abon Buni. Ni, likot nyan Walid tanyoe. I likot nyan meuprek-prek lom, Pak Geuchik. Hai meunurot amal. Ci Pak Geuchik pih saingan ngon Teungku Imum dua geuh. Ya kan? Ikot nyan meu-eu-meu-eu, meu-eu-meu-eu, keu tanyoe that. Sajan Pak Camat teuh. Tanyong Pak Camat kiban, peue kiban Pak Camat, ben tanyong lé. Uroe tu um dah Pak Camat. Keu Pak Camat nyan, keu masa itu nyan, ureueng jih ilong na moto-moto dinas leupie jih, nyoe ka that-that gaya awak kah tu um jih. Mah na dinas ureueng nyoe Pak Camat, bèk katanyong kutumbok, ngalak keupia kan tu. Peue dinas ilong lam Padang Mahsyar. Na nyang jak ba surat Pak Camat, teuken, hana teuken lé. Meunan lah paleng kureueng kan, di itu di akhirat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Wa fi hadisil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi nikmat keupada geutanyoe. Nyang peurtama, nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan, geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, nikmat rezeki dan bermacam-macam nikmat nyang laén. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, khususan kepada Rais Am, pimpinan dayah geutanyoe nyoe, Walid, beserta keluarga dan para dewan-dewan gurunya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Nyang eu bahasa lawét nyoe, meunyoe jameun ban takheun aneuk miet beuet. Watée kheun aneuk miet beuet nyan ka roh mandum. Asai kon gurée mandum aneuk miet beuet. Atau bahasa ureuëng beuet, talib talibah, atau tulab tulabah. Karena lawét nyoe kana sikula lam dayah, maka tapakai bahasa baru, santriwan dan santriwatinya. Jadi santriwan, aneuk-aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meunyoe hana ijak lé, taboh nan alumni. Santriwati ureuëng inong nyang mantong beuet bak dayah, nyang hana jak beuet lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée yang lain sebagai pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Presiden gampông nyoe, Bapak Geuchik, beserta perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat unsur Muspika, Bapak Camat geutanyoe, Kapolsek, Danramil, dan kepada seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda beserta para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Mukim. Yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, nyang agam nyang inong, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Dan yang terakhir, kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe ulôn tuan ibarat ureuëng ba sira u laôt. Nyoe lagée ureuëng ba sira u laôt. Satu. Itu apa ya? Jadi malam nyoe lagée ureuëng ba sira u laôt, laôt cit ka masen, teuma taba sira lom, geuka ikhém laôt-laôt. Nyoe dak kilik bola, kilik bola ikeue Cristiano Ronaldo. Takot mupuluk lam gun droe. Satu. Ka? Satu. Artinya, malam nyoe dakwah lam dayah. Ya, lam dayah tadakwah keu cukôp gura hi. Atau takot roh meukheun hadis Nabi malam nyoe, "Al-kalamu huwal lafzul murakabu mufidu bil wad'i." Ya, roh ata lam matan Jarumiyah roh meukheun. Roh meukheun keu hadis nyoe, nyoe adak teukeudi salah-salah nyoe karena bak grogi. Anak payah, anak payah, anak payah. Inong betul. Jadi, malam nyoe, alhamdulillah, bunoe na geusampaikan lé ureuëng meulagu, pih na geukheun lagu teuntang narkoba. Alheuh nyan mungkin dak Bapak Danramil ini itu geusampaikan cit teuntang nyan, uroe nyoe Aceh teumasok dalam darurat narkoba. Bék lé na muphom narkoba nyan. Ilôn tuan pih hana muphom cit, sabab hantom tapeugah sagai. Tapi nyang jelas narkoba nyan teutaboh makna narkoba narik kolor bapak. Jadi narkoba nyan ureuëng thot ileue yah. Ha, awak seumalée ureuëng chik, teuka idrop engka malée ureuëng chik teuh. Ha, jadi uroe nyoe cara satu-satunya meunyoe lôn tuan kalon, hana cara laén untuk tapeuseulamat ureuëng bak narkoba. Han tu'oh peugah. Meusti tapeugah anggota Kapolsek, ureuëng Kapolsek idrop ureuëng narkoba, nyang piep narkoba, nyang ba narkoba, nyang piep ganja macam tu. Meusti idrop tanyoe, awaknyan pih na cit nyang model lagée nyan. Hai na cit nyang tapeuleumah, takalon bak TV, anggota Kapolsek terlibat narkoba, meusti polisi na cit kan lam anggota nyan. Jadi untuk menyelamatkan nyan susah. Uroe nyoe idrop ipasoe lam peunjara. Ternyata watée iteumeuk lam peunjara pih nyan buet ih. Na keujadian, malah le that iteumeung nyang lam peunjara. Na pernah keujadian ipeuleumah peunjara Medan. Watée ibongkar peunjara, rupanya lam peunjara dum mata nyan. Ci neubayang, ureuëng nyang di luwa isak lam peunjara gara-gara piep nyan. Ureuëng lam peunjara ipiep nyan, ho tasak meukon lam kubu baru cocok. Jadi cara uroe nyoe untuk menyelamatkan lôn kalon hana tuho pike lé sang-sang. Takheun bak sikula uroe nyoe lakée meuáh bahasa, na bak rumoh sikula pih ka keunong. Na aneuk miet tingkat SMP ka mulai keunong, bak rumoh sikula keunong. Alhamdulillah, ubé nyang ka tameulakée bak Allah ukeue bék. Nyang ka takalon-kalon uroe nyoe nyang na seulamat ureuëng cit bak dayah. Nyang peurtama, dayah nyoe cit menyelamatkan manusia untuk di akhirat. I donya nyang keu meunan cara. Maka uroe nyoe cara ngak seulamat aneuk geutanyoe bék iteumeung narkoba u dayah tajeuet. Ci neukalon dubna seulamat ureuëng uroe nyoe peungaroh nyang paleng rayeuk ipiep sabu-sabu kareuna rukok lé phon. Kareuna ipiep rukok. Tapi gara-gara tajok bak dayah, maka ci neujak bak dayah-dayah rayeuk-rayeuk hana ipiep rukok. Ban tajak meutuléh ju bak dayah no smoking, no smoking ngon basa Inggréh, dilarang meurokok bak dayah. Keucuali barô jeuet imeurukok watée ka glah 7. Glah 7 ka tamat mahli buet nyan piep rukok. Meunyoe jih ka tamat mahli, masya Allah. Insya Allah ka teupeulara jih. Ka ituri hareuem ka mantap. Ci neukalon bak dayah tanyoe nyoe malam nyoe, waled sendiri ka hék lôn peurati hana geupiep rukok. Dub waled hana geupiep rukok, ma aneuk miet ijeuet meurukok, lam mon geuseumpom. Ya kan? Maka seulamat. Gara-gara ituri rukok, ituri ganja, ituri ganja, ituri sabu-sabu. Maka jalan untuk seulamat jok bak dayah. Luar biasa uroe nyoe dayah. Sebenarnya tanyoe kureueng perhatian. Keberhasilan dayah uroe nyoe pemerintah sendiri harus diakui hebat that dayah. Pakon hebat dayah, kecuali memang tidak mau mengakui. Han tatem akui uroe nyoe, tapi yang pasti bahwa kelebihan dayah luar biasa. Pakon? Satu contoh kelebihan malam nyoe bak dayah Walid. Na rumoh sikula lam dayah, ya kan? Artinya rumoh sikula ék tatarek keunoe u dayah. Nyoe nyang luar biasa. Rumoh sikula nyoe baru tingkat puta Walid, SMP. Ka SMA Walid galong. SMP, SMP, insya Allah ukeue akan tabangun di inoe bak teumpat nyoe akan geubangun lé Walid SMA. Bila peureulée kuliah, meunyoe seumpat ka tamat kuliah. Meunyoe geupeugah lé Pak Danramil bunoe 6 thon, meusti 6 thon tinggai bak dayah, paleng kureueng mahli tamat ibeuet. Meunyoe kitab ka tamat mahli. Meunyoe tamat mahli ka seulamat ureuëng. Insya Allah seulamat. Nyan, neukalon. Bila peureulée ukeue tapeugét SMA inoe, bila peureulée ukeue beuna kuliah lagée Samalanga. Maka luar biasa, uroe nyoe rumoh sikula ka ék tahu keunoe lam dayah. Ukeue, bila peureulée nyoe luar biasa inoe di Pirak Timu nyoe akan tapeugét lam dayah nyoe, lam dayah nyoe akan tapeugét keu rumoh sikula bila peureulée. Kantô camat ilikot tapeugét. Kantô camat ilikot, kapolsek ikeue, wu, masya Allah. Ya. Ilong setuju that-that peugét nyan ku lam dayah, lam dayah. Bila peureulée kantô bupati lam dayah tapeugét. Meusi hana paih bupati, taikat ramé-ramé lam kulah tati. Jadi ureuëng ka terdidik. Ya, teukeudi jeuet keu anggota, anggota camat, meusi awak kantô camat, awak dayah mandum, awak anggota ka paih mandum, insya Allah gét nanggroe keu. Meusi teukeudi na kapolsek lam dayah, aura kapolsek mandum sanggup baca doa, sanggup beuet mahli, masya Allah, gét donya. Bila peureulée bupati-bupati tapeugét lam dayah, nya meunan. Ilong lagée nyan setuju. Masya Allah, nyang keujeuet maka tapeugét nyoe. Keuleubehan tanyoe bak dayah. Nyoe meunyoe kana keupeue bahasa jameun that, nyoe bahasa ureuëng Pirak Timu jameun, ureuëng tuha awai. Hai aneuëk, geutanyong bak aneuëk miet, keupeue tajak sikula aneuëk? Keupeue tajak beuet? Ternyata jawabannya simple. Tajak sikula bék ipeungeut lé gob. Nya kan? Tajak sikula bék ipeungeut lé gob. Keupeue tajak beuet? Bék tapeungeut gob. Jadi meunyoe na sikula na beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, gob pih han tapeungeut lé geutanyoe. Pakon na sikula? Pakon uroe nyoe geutanyoe sabe-sabe ipeungeut lé gob? Karena ureuëng nyang peungeut nyan na sikula hana beuet. Na sikula hana beuet. Ureuëng meunyoe na sikula hana beuet, ci neueu beuh, ci neukalon. Bék ôk sagai cara teumeungeut. Meusi ikirém péng 50 juta, ikirém péng u gampông 50 juta. Na ureuëng nyang mat péng nyan hana beuet, cara ceumeucue kon rak keue rak likot sagai cok cu. Kiban cara cue teungku pinah nol saboh. 50 juta tapinah nol saboh padum tinggai? 5 juta, cukôp 45 juta na meuho péng. Nyang keu nol saboh sagai tapinah. Meunyoe jumôt teuh tapinah dua boh nol, 500 ribée tinggai péng. Tuhan, meunyoe tinggai péng 500 ribée, tinggai pinah limong sagai keu sapeue tan nol tinggai ujong. Ya. Maka beuna sikula, beuna beuet. Nyoe keuh tujuan Walid, nyoe program Walid, walaupun hana geupeugah bak lôn, tapi nyoe program Walid. Geupeugah rumoh sikula di dalam dayah supaya geutanyoe bék ipeungeut lé gob dan geutanyoe bék jeuet keu ureuëng peungeut gob. Meunyoe baroekon geutanyoe nyoe tapeugét dayah mantong, seubab pakon? Tapeugét dayah hana sikula, geutanyoe ipeungeut lé gob, tanyoe hana tapeungeut gob. Dari segi agama, tanyoe ipeungeut lé gob nyang dosa gob, gob dosa. Seubab ipeungeut tanyoe, tanyoe pahala, nyan gét. Tapi uroe nyoe bék lé meunan. Tanyoe bék tapeungeut gob dan gob bék ipeungeut tanyoe. Geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe seb ipeungeut lé gob. Maka ci neukalon ipeungeut geutanyoe. Péng Aceh uroe nyoe, nyoe lakée meu'ah rot tapeugah ikeue muspika. Nyoe kutakot meuramah keke drop. Ka jameun ka tadeungoe Aceh kaya, Aceh kaya, kop kaya Aceh, masya Allah, ya kan? Aneuk-aneuk geutanyoe taiwoe kulang, iduek ateueh pipa, nangko ateueh pipa gas inan, iduek ateueh pipa, ikheun lagu kan. Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, pokok jih nanggroe peunulang Iskandar, nanggroe lôn kaya. Kaya, watée kaya nyan jih iduek ateueh pipa, ateueh pipa gas. Sang-sang gas nyan keulang rumoh jih ilée, padahai ho laén ijak. Hai, ternyata ureuëng tanyoe hana gas iduek. Nyang gura gas yue punggong tanyoe tato geunteuk sagai teubiet. I rumoh ma abéh gas. Teungoh geumagun, ka lé maté kompor, abéh gas geumagun. Teuguwoe yah putah hana teupegun, teugun, abéh gas geumagun roh nyoe geupike lé yah, ya buet abéh gas, peunoh meja rupanya sapeue tanam. Minyeuk tanyoe na, dumpeue na, nyang keu itanyoe ipeungeut lé gob. Ha, nyang jeumot-jeumot seumeungeut barokon, ék watée ipeungeut geutanyoe, masya Allah, watée janji geutanyoe, masya Allah. Watée jak siap, watée kampanye baik, jalan ini akan tak aspal. Tiba jaroe meunyoe keunong tanyoe meuhalin u likot. Nyoe ukeue meuh tapeugét, meuh ipeugah jalan meuh, rupanya ipreh tanoh mirah, ilée ié meuh. Tek taeu anco jalan. Ya kan? Rupanya watée jok péng hideh ipeugah lé pemerintah, "Ini duit kau bikin jalan-jalan." Ya main-main keudroe. Hai, jalan-jalan. Jalan-jalan ka ya main-main. Tuh hana tamah JJS, jalan-jalan sore. Ipeungeut lé gob, nyang keu uroe nyoe, nyoe nyang peunteng, ka geutanyoe bék tapeungeut gob, gob bék ipeungeut lé tanyoe kiban cara. Maka jalan satu-satunya agama, maka jok aneuk miet bak dayah. Han maju tanyoe meunyo hana jok bak dayah. Insya Allah Walid bunoe geupeugah, sampai péng thon hana geucok, Walid ureuëng kaya geupeugah. Kaya, rupanya beutôi. Beutôi, jok beubiet-biet. Tanyoe bék tanggong-tanggong beubiet-biet, ci jak beuet beubiet-biet. Lôn tuan pribadi nyoe ka cerita, karena Walid ka cerita, ilôn pih kucerita cit. Ilôn manyak lôn kheun Teungku tinggai ngon mak lôn. Ayah lôn manyak kheun ka hana ayah, tinggai ngon mak lam gubok, lam gubok deurita tinggai. Rumoh meukama tan, sajan mak, dudoe meulinggai mak lôn. Tinggai bak dayah, bahasa geujak jok bak dayah, meunyoe bahasa tanyoe, lôn tuan tinggai bak dayah, adak bahasa lagée ureuëng boh mie na. Geucok mie geupeusoe lam umpang, geutiek binéh jalan hom inan, deuk-deuk troe keunan. Ilôn tuan lagée nyan, tinggai sajan abi jameun. Sajan abi. Sampai pernah watée lôn jak dakwah phon Teungku, meunan phon lôn jak dakwah, bajée hana, hana bajée. Nan tusoe po bajée lôn sôk phon, bajée abi lôn lakée. Bajée pimpinan dayah. Hana lôn keujadian ureuëng lagée nyan. Ilôn lôn peugah bak abi, "Abi neubi bajée siat kujak dakwah." Geukheun lé abi watée nyan, "Meunyoe ka neujak dakwah, bék sampai hana brok meusaboh bajée jai," kheun abi. "Bék sampai hana brok meusaboh bajée jas." Ha, gét abi, sampai hana lôn sôk-sôk bajée jas, sabab hana brok-brok. Nyoe ka meuninggai abi-abi baru ka keuna bajée dub nyoe, maka peundakwah nyang paleng meurah lôn tuan. I gob laén ka keunong bajée jas dua lapéh ini itu. Lôn tuan sampai na ureuëng seudeukah bajée jas keu lôn. Ya lôn, lôn cok lôn jok keu abi, brok buet nyan berarti kon buet lôn. Hana teubayang lôn jameun karena lôn sidroe tinggai. Maka lôn na lagée nan Abdul Wahid. Wahid satu, seorang diri, sidroe seubatang kara. Tinggai bak dayah. Hana teubayang lôn, lôn teumeung ék moto mewah. Sang-sang meumoto meu payah lôn teumeung ék. Tapi alhamdulillah, karena tinggai bak dayah, beuteumeung duek moto mewah neubi lé Allah. Na moto ipat dalam poh Walid kala nyang CRV nyan. Ya. Rumoh lôn teuma peugöt raya rumoh. Cit nyang bak Walid, rumoh lôn, insya Allah lôn ureuëng kaya di gampông. Ci neu-eu keunoe, na hi ureuëng kaya. Ai, nyoe ka meuhi teukabo kamoe kan? Meuhi kan? Walid geupeugah droe lôn kaya keu Walid. Ikei peue kureueng man. Jadi nyoe sama-sama teukabo kamoe. Kon teukabo nyoe seubeuna jih. Nyoe keu syukur kepada Allah. Artinya Allah ka geubi, bék tapeugah. Jadi watée ka geubi kaya lé Allah, bék peugah gasien-gasien droe. Nyan meunan. Tapeugah lagée na laju. Bék watée ka kaya geubi lé Allah, bak ijak pemerintah jak tipék PKH. Jeuet cit tanyoe bak preh bantuan. Bék lé na lé akai. Akai nyan ka jeuet boh. Meunyoe kaya peugah kaya, tipék bak laén ngon PKH. Meunyoe hana ituho tipék bak meulasah yue tipék. Nyang tanyoe peugah Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Jok aneuk. Ya meunan. Insya Allah. Tajok aneuk bak pendidikan. Beuna, beuna, maka beuna sikula geutanyoe, beuna beuet. Mai lôn tuan meuhi rugoe bacut jameun kon rugoe engko. Ya, tapi lôn watée lôn pike dari saboh segi laba hana sikula lôn jameun. Sebab ureuëng syiek awai meulinggai. Bandua hana, hana sikula lôn. Jadi watée hana sikula lôn, uroe nyoe itanyong lé ureuëng, "Teungku, droeneuh tamat peue jameun?" Na kuliah Teungku hana, SMA hana, SMP hana lôn tuan. Ya, teuma laba lôn pike, laba. Pakon laba? Aneuk murid lôn nyang beuet bak lôn jameun ka jeuet keu geuchik dum. Aneuk murid lôn. Na padum boh gampông daerah lôn Teungku nyang murid-murid lôn jeuet keu geuchik. Jadi teuingat lôn dub awaknyan nyang lôn peubeuet jeuet keu geuchik, meunyoe lôn kujak sikula, keu camat ipakèk lôn. Ma meunyoe lôn jeuet keu camat pajan, meusti lôn paleng kureueng jeuet keu guru, meusti lôn na kujak sikula, jeuet keu guru sikula, pajan kuat peurunoe ureueng. Ka keu tiep uroe lôn, meusti lôn jeuet keu guru SD, kon tiep uroe lôn ini ibu Budi, ini bapak Budi, kon Budi nyan sabe-sabe pih hana peurunoe. Tapi gara-gara tajak beuet ka tateumeung peurunoe nèk Nabi Muhammad keu ureueng, bapak Nabi Muhammad, ya, ka tateumeung. Maka luar biasa dak nan, gara-gara hana sikula, meunyoe na sikula ka keu tugaih lôn, ka keu ini Iwan, ini Wati, nyan sabe tiep uroe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe geutanyoe ka na lam dayah, mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureueng dayah mandum. Amin. Amin. Pakon Teungku? Bak saboh watèe lôn tuan jak u Medan jameun. Na lôn jak u Medan sigoe masa almarhum Abu Kumala. Bak rumoh Abu Kumala lôn jak. Watèe trok bak rumoh Abu Kumala, Sampai neupeugah lé Abu Keumala, nyoe teuingat that-that lôn haba Abu jameun. Neupeugah lé Abu Keumala, jangankan ureuëng kheun Abu, jangankan ureuëng, manok kheun Abu, itoh ék, manok nyang na lam dayah, itoh ék ngon manok i luwa dayah. Nyan ék saban, kualitas laén kheun Abu. Nyan hana tuoh boh makna, kiban cara taboh makna. Geukheun lé Abu, ék manok nyang na lam dayah ngon di luwa dayah saban, tapi kualitas laén, apalagi manusia. Maka laba that ureuëng Pirak Timu nyoe na dayah. Dan lôn kalon daerah nyoe cukup le dayah. Laba geutanyoe na dayah. Pakon? Na ureuëng beuet lam gampông. Aci Teungku buka kitab Matla'il Badrin. Nah, ilôn hantom manyang lôn peugah bak kitab. Sebab hana tabeuet pun tapeugah manyang dak. Nyang biasa tabeuet-beuet i gampông. Ci neukalon lam kitab Matla'il Badrin masalah keulebihan ureuëng jak beuet. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Idza marra muta'allim, apabila lewat ureuëng beuet. Ureuëng beuet muta'allim, kon ureuëng seumeubeuet, ureuëng beuet. Ijak aneuk miet beuet ala qaryah, lam saboh gampông, lewat mantong ijak keudroe. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeueb lé Allah 40 uroe. 40 uroe geupinah azeueb mim maqabiri tilkal qaryah. Daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Ya. Teulewat ureuëng beuet bak jalan lewat, ureuëng lam kubu pré azeueb 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah. Gara-gara lewat ureuëng beuet ka pré azeueb ureuëng lam kubu, apalagi lam gampông geutanyoe na dayah, cit ka pré total ureuëng lam kubu. Han geupatéh Teungku, han neupatéh neutré maté lé, neueu nyoe. Nyan, nyan ureuëng beuet, apalagi na ureuëng seumeubeuet. Nyan keuh jeuet ureuëng malém-malém, ureuëng saleh-saleh. Nyan nyang paih ureuëng nyan kon masa udeb, Teungku, meuninggai, meunyoe meuninggai, Teungku, nyang paih manyét tabloe. Manyét ureuëng malém tabloe. Meusti tanyoe lagée uroe nyan pat Abu Matang Keh. Abu Matang Keh. Nyan meunyoe jeuet bloe manyét, nyang paih cit tabloe manyét, tabloe manyét tapuwoe u gampông tanyoe. Ta-eu teuk bak kubu-kubu nyang na kubu le-le kubu, taseumiyueb inan. Keupeue? Pré azeueb gob ubena gob. Ubena ureuëng lam kubu nyan teutrok malaikat, "Man rabbuka?" Tatunyok ju sampéng, "Eh, Abu Matang Keh, Abu Matang Keh." Na reuncana tanyong keu malaikat, "Oh, meu'en tunyok keunan." Geuteu'oh lé ureuëng pane mungken lagée nyan, ku ci neueu beuh tamsilan. Donya nyoe kan tamsilan akhirat. Peue nyang keujadian hinoe donya, Teungku, itu sebuah gambaran untuk akhirat. Hana patéh droeneuh. Ureuëng di akhirat singoh lam padang mahsyar, kiban peurjalanan ureuëng lam padang mahsyar. Nan tu'oh ureuëng peurjalanan lam padang mahsyar. Ci neubayang keu seuréng geuceurita lé teungku-teungku kan. Ureuëng lam padang mahsyar nyoe na nyang lewat meunoe, siu, lewat bak titi siratal mustaqim, siu, cepat kilat, ya kan? Na ureuëng siap meulet bacut, na ureuëng meulet, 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 sampai na ureuëng nyang ngop ngon ie reuôh, ya kan? Aci neueu teuk donya nyoe lagée nyan. Tu gambaran akhirat. Neucok kurusi saboh, neucok bangku saboh, watée beungoh neujak u Lhok Sukon. Atawa meunyoe hana neuba kurusi, na kurusi gob bak keudè, neulakée saboh di Lhok Sukon, ban beungoh neupeuduek kurusi bak binéh jalan, atawa neuduek ju bak binéh jalan, aci neupeurati teuk ureuëng bak jalan nyan. Itulah gambaran akhirat. Na ureuëng teungku ci lewat, ci neukalon soe nyang teuga that lewat nyan. Rupanya nyang lewat teuga that nyan Pajero Sport. Ci sigoe ci lewat, wuh, that teuga iplueng moto nyan, 140 iplueng. Tapi di likot nyan ci meuhi lambat bacut Fortuner. Ii, Innova. Ci meuhapit-hapit Avanza. Ii, meulek that-that moto mé bata. Keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, rupanya awak bak-bak rambung. Likot nyan RBT. Cuk, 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 awak sampoe broh teulat trok. Ngai tangen. Na ureuëng jak ngon tapak, na ureuëng nyang meu-eu-meu-eu lakée seudeukah. Itulah gambaran Akhirat, singoh akhirat lagèe nyan. Cing lewat, ple sigoe ple soe Abuya Muda Wali. Cing likot nyan Abu Lamno. Cing Abon Samalanga. Cung Tumin Blang Beuladi. Hi sampéng Abu Paloh Gadeng. Ui, Abu Paya Basi likot, u, dada. Cru, ikoh nyan Abu Panton, ni Abu Matangkèe, si Abon Buni, likot nyan Walid tanyoe. Likot nyan meuprek-prek lom, Pak Geuchik. Hai meunurot amal. Si Pak Geuchik pih saingan ngon Teungku Imum dua geuh. Ya kan? Ikot nyan meu-eu, meu-eu, keu tanyoe that. Sajan Pak Camat teuh. Tanyong Pak Camat kiban, peue kiban Pak Camat, ben tanyong lé. Uroe tu um dah Pak Camat. Keu Pak Camat nyan, keu masa itu nyan, ureueng jih ilong na moto-moto dinas leupie jih, nyoe ka that, that gaya awak kah tu um jih. Mah na dinas uroe nyoe Pak Camat, bèk ka tanyong kutumbok, ngalak keupia kan tu. Peue dinas ilong lam Padang Mahsyar. Na nyang jak ba surat Pak Camat, teuke, na teuke lé. Meunan lah paleng kureueng kan, di itu di akhirat. Nyan meunan udép tanyoe, maka dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia tempat bercocok tanam untuk negeri akhir. Maka leubeh ya kelebihan tanyoe, tanyoe na dayah lam gampông. Ya, maka beuna dayah lam gampông. Ya, meunan. Alèh nyan tanyoe kelebihan meunoe ku. Nyoe kelebihan, kelebihan ureueng malém, meusti tapeugah, enteuk tapeugah keu ceurita lahé Nabi beuh. Kelebihan ureueng malém. Tanyoe ureueng malém, sidroe ureueng meusti malém saleh that-that. Maka tanyoe meusti na aneuk dara teuh, na aneuk dara sunat peutaba keu ureueng malém. Nan deungoe? Nan deungoe? Meusti na aneuk dara neuh nyang tari-tari sunat peutaba keu ureueng malém. Neu-eu nyang ka beuet-beuet bak dayah na meulimong thon ka geubeuet, neupeugah bak teungku nyan, "Teungku, neumeukawen keudeh ngon aneuk lôn." Hai jeulamé hana payah neuba, Teungku. Geuteu'oi Teungku nyang uma, payah lôn hana reuncana, hana payah reuncana-reuncana, neumeukawen ju. Bila peureulèe takheun lom, "Hai Teungku, meunyoe neutem meukawen ngon aneuk lôn, Honda Jazz lôn jok keu droeneuh, bajèe jah lôn sôk ilôn." Sunat peutaba, han patéh cit tanyong bak Walid nyoe, lôn peugah. Tajok aneuk teuh bak ureueng saleh. Itanyoe kan meunyoe agen sabu-sabu ka lheueh lakèe ka tacok. Ban ta-eu moto ubit raya, iba syuab, iba moto ubit raya, oh, maka tatueng laju lé meukawen ngon tanyoe, ka trok moto polisi likot geuta geulék ku. Moto icok ka boh jaroe inan bak bintéh moto meunoe mika. Ka meuramah itu, ya, meunan. Bèk meunan. Ya. Jadi, kelebihan ureueng malém cit nyoe, sidroe ureueng geupeugah lam kitab, jeuet tanyong bak ureueng malém laén. Sidroe ureueng meunyoe ka malém, meusti ka saleh, tanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Desya meusti tanyoe malém, tanyoe saleh, geupeuamphon desya geutanyoe. Karena kesalehan geutanyoe rupanya nyoe kelebihan ureueng malém bisa mensyafaati orang lain. Nyan trok u akhirat teuh lagèe nyan. Ureueng malém jeuet bantu gob. Nyak walét tanyoe, walét tanyoe di akhirat sanggob bantu gob, tengok. Nyak, payah na ureueng jeuet bantu gob. Soe nyang akan geubantu lé walét tengok di akhirat? Nyang peurtama geubantu keuluwarga. Nyang keudua nyan jeuet geubantu aneuk murit geuh. Meusti teukeudi gobnyan tamong syeuruga bak Allah, paih peuleuk syeuruga, jeuet geukheun, "Ya Allah, lôn han kutamong syeuruga ilèe, ya Allah." Pakon? Murit-murit lôn ho awaknyan, ya Allah. Meunyoe hana neupeutamong murit lôn, lôn han lôn tamong lam syeuruga, ya Allah. Ha, maka geubri hak lé Allah. Jadi jeuet mensyafaati orang lain. Ya, meunan. Amalan tanyoe lagèe nyan. Gara-gara saleh geutanyoe, malém geutanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Meunyoe brat malém geutanyoe, geupeuamphon desya ureueng syik, maka ureueng syik geuyue jok aneuk bak dayah. Geupeuamphon desya ureueng syik gara-gara saleh aneuk. Ban ka geupeuamphon desya ureueng syik, gobnyan saleh aju-aju, geupeuamphon desya peurumoh lé Allah, maka ureueng inong piléh lakoe nyang saleh. Beu-o-beu-o neuibadat ka na lakoe neuh. Cukéh bak lakoe, beujeumoe bang neuibadat, beujeumoe ikèe hai ikôt ibadat, ibadat droeneuh. Nya. Enteuk lôn boh tamsilan, enteuk lôn boh tamsilan laén beuh. Óh watèe geupeuamphon desya peurumoh, meunyoe saleh that-that, geupeuamphon desya mak tuan ngon yah tuan teuh. Nyan keuh jeuet maka tajok aneuk bak ureueng saleh. Jadi, keulebihan geutanyoe tapeukawen ngon aneuk ureueng saleh, geupeuamphon desya tanyoe. Nyan keuh jeuet tanyoe yah tuan nyang na péng beu-o ibadat, peukawen ngon aneuk ngon ureueng saleh, ibadat meulintèe teuh. Itanyoe tasangkot droe teuh keunan. Tayue transfer bacut. Peugah bak meulintèe ka transfer hai pahala biu. Ya, meunan. Untuk meunyoe ka malém lom, meusti saleh lom tanyoe, lheueh geupeuamphon yah tuan, yah tuan geupeuamphon keuluwarga, nyoe geupeuamphon ureuëng nyang toe-toe rumoh ngon ureuëng malém. Maka nyoe keuleubehan dayah. Ilôn maka jameun watèe lôn deungoe geupeugah lé gurèe lagèe nyoe, lagèe nyoe, watèe lôn beuet uroe jih, teuingat lôn ata Abu Keunirè peugah nyoe, ata Abu Keunirè peugah. Maka lôn jak peugah ateueh rumoh di sampéng dayah lôn peugah. Jadi geuboh tamsilan lé Abu Keunirè jameun meunoe ngku. Jinoe tacok kama lagèe nyan saboh, talôb lam kama nyan. Watèe talôb lam kama nyan, tapudeb teuk meusén, tacok meusén tapeuduek lam krueng idéh, meusén ie. Tacok pipa tapeulôb lam kama nyan, tatôb teuk pintoe, siap tatôb pintoe. Meusti rumoh tanyoe na kama, tapeulôb ju pipa lam kama. Tapudeb teuk ie teungku, rum. Meusti watèe ka peunoh ie lam kama, kon lham teumpat éh nyang peurtama kan? Watèe ka lham teumpat éh, hanyot bantai. Adudoe ék ju ie ka lap ngop leumari. Meunyoe lam kama ka peunoh ie, hôi jak ie nyan? Iteubiet bak ruang tamu. Watèe ka peunoh ruang tamu ie nyan, hôi lé? Ilé u dapu. Meunyoe lam rumoh geutanyoe ka peunoh ie, hôi lé? Ilé lam lampôh. Lam lampôh geutanyoe ka meusiseue ie ka peunoh, hôi jak? Ijak bak teutang, ilé bak sampéng rumoh. Nyan keuh cit ibadat tanyoe ilé. Mana mungken ibadat tanyoe ilé keu gob? Ha, kan? Aci neu meumaksiet gob meusangkot ngon geutanyoe. Maksiet gob meusangkot ngon tanyoe. Itanyoe udeb nyoe ék jeuet meunoe. Meusti sampéng rumoh tanyoe meuzina, keurupak keureupuk meuzina. Itanyoe jeuet kalon-kalon dah. Meupeugah meunoe mantong jeuet, mubuet ju. Tapeugah ilôn asai bèk rhot, ateueh aneuk lôn mantong meunyoe rhot, ateueh keuluwarga kèe kutak, ya awak kahom gitu. Hanjeuet meunan, hanjeuet. Ya meunan. Udeb tanyoe lam donya lagèe ureueng udeb lam kapai ie teungku. Ureueng udeb lam kapai ie na nyang bak ulèe kan? Ureueng udeb lam bot. Na nyang duek bak ulèe, na nyang duek i teungoh lam kama meusén, na nyang i ateueh idéh, na ateueh bubông. Geubeudôh sidroe ureueng lam kawan nyan bak geuduek meugeupeuruhueng teuk bot. Geuduek peuruhueng bot. Geubeudôh ureueng bak ulèe geutreun geukheun, "Peue ka peugah ilèe?" Geuseuôt nyan, "Peue urusan kah? Ikah pat keuduek, ilôn bak ulèe, bak ulèe, bak ulèe duek, ikèe nyoe urusan droe keuh bak teumpat duek droe." Geupike lé ureueng duek bak ulèe bot, "Nyoe cit, mi peuruhueng dak jubek kalon." Geutreun ureueng i ateueh geukheun, "Peue ka peugah kah keuneuk peuruhueng bot?" Geukheun lé ureueng i ateueh, "Keupeue ka peuruhueng bot?" Geuseuôt lé ureueng peuruhueng, "Droeneuh pat neuduek?" "Ilôn ateueh, idéh ateueh duek, bèk urusan-urusan gob." Nyoe cit. Meukalon-kalon teuh gobnyan peuruhueng bot sidroe. Watèe ruhueng bot nyan, watèe ngop, nyoe gobnyan tukang peuruhueng ngop. Kan awak-awak bak ulèe mandum ngop. Nyan, hana patéh. Mandum ngop, mandum teurang. Nyang keujeuet, watèe ta-eu ureueng peuruhueng bot nyan, tacok gobnyan lé taseumpom lam ie bèk ngop teumandum. Maka maksiet lagèe nyan lam gampông. Watèe ta-eu maksiet bèk kalon-kalon, mak alah jih urusan jih, peue urusan. Meuramah mandum teuh. Maka nyoe keuh hadirin yang berbahagia, meunyoe maksiet gob meunyangkot geutanyoe, maka bak geutanyoe na, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih, fa illam yastati' fa bil lisan, fa illam yastati' fa biqalbih, wa huwa adhaful iman." Meunyoe gob maksiet meunyangkot ngon geutanyoe gara-gara ta-eu gob, meunyoe meunan ibadat gob, ibadat geutanyoe juga mengalir kepada gob. Maka nyoe keuh hikmah. Nyang keujeuet meunyoe na agen sabu-sabu meuninggai lam gampông, teuneuseumiub, bèk neupeusapat ngon kubu gob, lam kawan kubu gob. Pakon? Eunteuk geuincok jih meuramah gob ilée dalam. Pane nyoe, nyoe. Tanyoe kan, geutanyoe hana musti geupoh teungku, ipoh gob ta-eu tanyoe susah. Maka ci neu rumoh sakét geutanyoe teungku, rumoh sakét geutanyoe uroe nyoe ipeusapat, nyoe keuh salah rumoh sakét geutanyoe. Keuceulakaan ngon ureueng jantongan ipeusapat. Hanjeuet nyoe, jeuet keuceulakaan sama-sama keuceulakaan nyang jantong. Di ureueng jantong hanjeuet geu. Itanyoe ka rumoh sakét nyang ban trok ureueng jantongan sat, hanjeuet geu nyang ipeutamong ju ureueng mupok Honda ban geu. Au, plak, maté gobnyan. Awai gobnyan maté ngon ureueng mupok Honda. Nyoe. Tanyoe leubeh sakét ipoh gob kadang ipoh tanyoe. Hana patéh. Hana patéh. Meusi droeneuh ureueng inong kan, icok lakoe neuh lé peulisi, nyoe lakèe meu'ah contoh bak kan. Geucok lakoe lé peulisi, meugeupoh tiek lakoe neuh, ikeue droeneuh geupoh, geubuam. Nyan kiban peurasaan? Roh neukheun bak peulisi, "Jangan pukul dia, Pak, pukul saya saja." Itu teut. Ya kan? Ya, nah. Meunan cit ureuëng lam kubu geureubum geuhambo. Maka geutanyoe lagée tanyoe udeb lam kubu nyoe lagée udeb tanyoe ngon tetangga-tetangga nyoe. Meusi lagée tanyoe udeb bak rumoh sewa, kana toe-toe rumoh nyan. Nyan meusi ureuëng sampéng rumoh nyan geumupake sabe-sabe tanyoe hai taduek ngon. Ék neuduek droeneuh, tanyoe droen, tanyoe ngon lakoe mesra keudeh iblah radeh, han sapeue pi tiep malam péh kanot. Kurutum lé, kring lé, tuam lé, ci lé rak jeuneula ta ui keudeh tapota kanot ipo, cring glah, ting canca. Tanyoe taduek talom bak jeuneula, ék leumari, ék lewat rak jeuneula. Nyan roh taminah tanyoe, nyan keuh meunyoe agen sabu-sabu inai ku, tiep uroe geuseukok jih, tanyoe-tanyoe susah. Nyang keujeuet agen sabu-sabu neupeugah kuburan meukleh. Jadi tapeugah ju saboh teumpat nyang khusus. Bila peureulée awaknyan ku siap agen sabu-sabu nyan. Bila peureulée takueh ruek beubulat. Tapeudong ku. Teunyang peujeuet teudong-dong nyan laén, awak laén. Aliran laén. Ha, bukai lé, ho ka trok cerita. Maka peunteng gisa basa bunoe, ha, tajak jok aneuk bak pendidikan agama, bék sampai meusapeue agama. Jadi ukeue nyoe anco laju-laju lôn meunyoe hana jok aneuk bak dayah. Ha. Bék sampai dia meunoe na. Nyang habéh sakét watée jak jok, watée aneuk meunikah, watée aneuk meunikah. Teutrok rumoh bak teumpat bak kuakèk, geutanyong lé kuakèk bak linto. "Eh, linto na sikula?" "Insya Allah na." "Na pernah jak kuliah?" "Hana." "Peue cit?" "Ah, tamat SMA." "Hana cit." "Man, peue cit? SMP?" "Hana cit." "Man peue cit? SD, ya?" "Iya." "Na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah lhée." Linto glah lhée. Geutanyong bak dara barô, "Dara barô, peue sikula tamat seumaya?" "Hana, Pak." "Berarti SMA?" "Hana cit." "SMP?" "Hana." "SD?" "Alhamdulillah." "Glah padum?" "Na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah dua." Linto glah lhée, dara barô glah dua, tapeusapat dua, glah limong. Han tamat sikula, payah lahé na miet saboh tiek jok glah sa, barô lhée tamat glah nam. Sikula. Nyang habéh kurang geutanyong beuet, na jak bak dayah? "Hana." "Man pat cit beuet?" "Na beuet, beuet sampéng bak rumoh, bak soe, bak Kak Munah." Dayah sampéng rumoh bak Kak Munah jak beuet. Linto kiban ka beureh mandum, insya Allah. Ka siap lahé baten, insya Allah. Doa-doa manoe ka beureh? Alhamdulillah, Pak. Ci teh lé tiga, kheun kuakèk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika. Geutanyong bak dara barô, "Dara barô, doa-doa ka beureh, doa-doa manoe ka beureh?" "Insya Allah." Ci lé tiga, tateh lé tiga, kadang na nyang kureueng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Doa tamong WC. Ai takhém nyang meunyoe lagée nyang cerita. Ha. Man meunyoe dub sikula, dub nan beuet hana, peue tanyong man. Kiban taneuk peurunoe aneuk ukeue ci neubayang. Maka taeu teuk ayah cukup geuron atau watée geuwoe teungku ngon Honda. Honda ayah i model geulheueh geuneupot. Watée geuwoe malam. Teudeungoe su Honda ayah i lagée su tinsu. Tidin. Geubeudôh mai siap, geujak buka pintoe, geuplueng ju buka pintoe. Siap, buka pintoe lé mai. Watée geubuka pintoe lé mai. Siap geucok eungkot, na geupuwoe eungkot lé ayah. Geukheun lé ayah nyoe, "Pak eungkot tacroh ju mantong beuh, keuneuk pajoh bu, bék ngon kicap mantong, bék lé tamagun. Bék tatagong kuah, geutak deuk aku." Ka keuh beudôh mai geucok eungkot, keudeh bak dapu, keudeh bak dapu likot nyan, geupeuhu lampu, inan geuduek geucok kayée sikrek, meugeupeusieng teuk eungkot. Teungoh pusing-pusing eungkot, geukheun lé mai, "Hai hana!" Ayah yu ma keunong tupi-tupi Morris, ma tupi model lagée koboi peurabé guda luwa nanggroe. Sipatu pakai ranté lam ayah hai, masya Allah. Teuta eu yah keunong i luweue li, masya Allah. Bajée-bajée oblong kacamata ubé raya ayah. Teuta eu ayah i keunong that-that. Geukheun lé ma, "Hai ho neuh? Nyoe pat ku. Neueu lé sinyak hai. Kam lé bunoe ka kupeugah, ku that lalée bak TV, neuh hana peulon-peulon TV, hana mi meurunoe beuet pi sikula. Han keu galée bak TV. Ilong hai kupeugah, neuh teuh lôn peugah mi peureumeun that. Neueu lé hai tem beulajar nyan. Neuyue hai neuyue beuet-beuet siat neuyue ulang." Beudôh teuk yah. Geujak ayah suab geudumpang keu ieng. "Peulon TV!" Bak geulée yah, "Peulon TV! Sipak TV, TV u luwa teuk. Ma keuh." Ibeudôh aneuk miet peulon TV. "Cok Quran! Meuulang!" Macam-macam tu. Ha, kon gadoh ka beuet. Ha, bak geukheun lé yah sang-sang watée geukheun lé yah meunan ayah ka 8 thon di Samalanga tu. Rupanya di Samalanga jak meukadet ka na keudeh. Ibeudôh aneuk miet cok ju amal ku siap. Ipeuduek aju geukheun lé yah. "Cok bantai! Antu bantai peuduek, bék meunan peuduek Quran, hana adab." Saya hai bebere dah ayah. Wah, hana adab lé keu kan. Keu bere ayah, tata ayah baroekon mali keu teumeupeue. "Pingan ija krong." Yue pingan ija krong, icok ija krong lam namiet isok, ija ija ayah ija krong yah. Ka jiputa inoe ka lagée ban Honda raya. "Tupi sok." Cok tupi, tupi pi tupi yah. Di yah pi ata lam peunoh jameun. Icok tupi lam namiet ba isok ka tutôp mata. Ka beuet bacut, ibeuet. Peuleueh, pluk tutôp lom. Dudoe geubeudôh yah geucok ija sal, ija sawak mai geubalot-balot meugeusak dara likot, baru arat tupi. Pakek sal linoe likot. Kheun! Macam-macam. Adoh ngon TV sabe. Hana ka mulang. Ka ngon kau. Malam barô, bak dayah Walid, beuôk namiet, piala meurumpok. Kah gadoh lalée ngon TV. Sang-sang ayah yue juara cit jameun, padahai pané. Kheun ju. Buka télé namiet. Pat. Lôn inoe, Pak. Jikheun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu pamingkée baré kum in kuntum. Ya, aneuk nyan. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu peumeuré kum, in kuntum iulang. Di ayah na peugah sapeue. Ai kheun ju keu ba teubaré ba, geudeungoe lé mak ai deh. Geuseuôt mai teungoh geupeusieng kot. Hai oh! Puta kai kheun nyan. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu peumieng baré kum, keu ana kum, keu peue in kuntum ikheun. Geuseuôt lé yah ai. Nyang keu lôn peugah hai patéh. Bak ka lheueh kupeugah hai patéh, padahai meuyah tanda muphom. Dub nan agama, ék gat ukeue. Nyan lakée bak Tuhan beutamong syeuruga. Syeuruga teuh teuneuk tamong. Nyang abéh gura beuet hana, sikula pih tan. Nyoe keu program Walid, beuna beuet, beuna sikula. Nyang abéh gura sikula lom. Nyang reuncana jeuet keu peumimpin ukeue, na reuncana jeuet keu camat sikula tan. Malam singoh ka mulang sikula, geukheun, "Cok buku sikula. Beulajar." Macam tu. Pat. Ni cok buku, buku budi lé nami nyang cok buku budi siap ilap. Ilap buku budi. Kheun. Kheun lé nami, "Lôn ka hinoe, Pak, lôn ka jeuet, Pak." Jikheun. Bismillahirrahmanirrahim. I N I ni beuh u bu deuh i di. Ini budi. Dia hai geujeungeuk lam buku. Bang geu na gamba aneuk miet agam saboh ka beutôi nyang budi. Pane mungkin ramulah nyan. I N I ni a deuh i di tambah keuh boh u bu deuh i di. Ini adi budi. Geujeungeuk lom na gamba aneuk miet ubeuet saboh ka beutôi nyan adoe nyang mungkin nyan aduen ni. Adek jih nyang ka beutôi. Teungoh ju yah. I N I ni weuh a wa teuh i ti ini wati. Bang geukalon gamba aneuk miet inong ôk meureuet ka beutôi. Di ayah gamba geu. Rupanya meuna teuk gamba ureueng tuha. Gamba ureueng tuha mat tungkat, iulang teuk I N I ni keuh a ka keuh e ke tambah keuh beuh u bu deuh i di. Ka panyang hana jitu'oh ulang lé aneuk miet. Ikheun lé bak ayah, "Nyoe kiban, Pak?" Geu-eu teuk lé ayah. Teuingat ya, nyoe ureuëng tuha. Ini Abu Cik Budi. Dimai geudandan di likot kakek neugun. Oh, tantang Abu Cik. Ingat nyan teuingat geuh bahasa Pidie, sai wak ureuëng chik nyang ureuëng tuha Abu Cik. Nyang gura na gamba binatang ukeue I N ini, L E le, tamah M beuh ubu, ini lembu, geukalon le gamba leumo ka beutôi. Alèh nyan dudoe ini kambing, geu gamba kaméng ka nyoe. Rupanya na saboh teuk gamba abu, I N ini, M O mo, N yeuh E ye tambah teuk. Hana itu'oh ulang lé aneuk miet, itanyong dibayah, kibayah, geuseuôt lé teuingat ya. Kapan lôn nyoe? Dudoe teuingat geuh na geujak-jak u Malaysia, i Malaysia keu buah sibin ikheun meugulang teuk ini sibin. Maci neubayang dub nan jih yah hai sikula dub nan beuet dub deh. Ya peugah teuk, mari tapeugét nanggroe geutanyoe nanggroe Islam ék leuboh. Bukai lé. Ho ka trok cerita peubuet ka keunan. Ka, meunyoe meunan nyoe peunteng peundidikan agama, tajok aneuk bak beuet bak dayah Walid, daleh pih lagèe haba bunoe ka lheueh peugah lé Walid trok bak péng thon hana geucok, tajok aneuk insya Allah. Ya, dan meunoe Teungku. Nyang peurtama dak jeuet nyoe, cit droe watèe ilèe tajak. Nyoe nyang tuha-tuha tanyoe beutatem jak. Geutanyoe beujeuet keu cuntoh keu aneuk miet Teungku. Meunyoe geutanyoe han tatem jak, nyoe sifeuet geutanyoe Teungku ka le meunan. Beudôh watèe seupôt uroe, aneuk teungoh meu'en bola Teungku bak lapangan bola. Ka seupôt geubeudôh yah hai. Ban geukalon ka poh 6 aneuk meu'en bola, geucok kayèe Teungku meugeutiyeub di aneuk. Aneuk geudua boh lam lapangan bola, ubé-ubé raya badan aneuk. Geukheun bak aneuk, "Ma keuh kureueng aja wai eu lé ngon yah, ayah kah ipak geuba kayèe." Iplueng aneuk geutiyeub aneuk geukheun, "Wah, aneuk kureueng aja. Inoe hat mantong ka meu'en bola, ma keuh kheun u dayah kajak." Ibeudôh aneuk iplueng, untông aneuk bangai, sangkira aneuk carông Teungku. Bayeue ayah geumat kayèe ubé sapai, ibeudôh aneuk icok kayèe Teungku ubé boh beutéh raya. Meuilét teuk yah hai dua-dua. Ibeudôh ilét lom yah, "Keunoe neujak ma nu?" Geukheun lé, "Keupeue kalét kayèe? Idroeneuh neulét kamoe neuyue jak u dayah, idroeneuh maté mama na hantom neujak." Ya, meunan. Masya Allah. Geutanyoe beujeuet keu cuntoh lé. Insya Allah. Ci neueu beuh, meunyoe tanyoe jeuet keu cuntoh meunoe. Lakèe meu'ah dak bak dayah pih tajak-jak cit. Ka? Keunoe cuntoh. Oh, hana deuh gadeh nyoe. Oh, ka paloe. Payah gita bateue. Rugoe awak kamera. Ka, awak kamera, kamera mantong nyoe bèk bak YouTube. Beuh. Malèe gob bèk. Enteuk meunyoe peureulèe meurumpok lôn. Meusti cuntoh meunoe neukalon. Ijih kan tanyoe peungaroh that ureueng chik. Peungaroh ngon ureueng chik. Aci neukalon bak TV Teungku, aneuk Uya Kuya, na aneuk Uya Kuya nyang peugah-peugah sulap, nyang hipnotis ureueng kan. Aneuk Uya Kuya manyak ka jimeu'en sulap, bahkan ayah tukang meu'en sulap. Itanyoe meunurot ureueng chik. Uroe jih na aneuk-aneuk peunyanyi, aneuk Rhoma Irama, pakon jih meulagu sampoe uroe nyoe aneuk Rhoma Irama gèt meulagu. Iyah tukang meulagu. Aneuk Zainuddin MZ peujeuet jih dakwah, ayah tukang dakwah. Meunurot ayah. Meunyoe yah polisi, aneuk jeuet keu polisi. Meunyoe yah teuntra, aneuk geuusahakan beujeuet keu teuntra. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuk-aneuk nyang saleh lagèe nyan. Aneuk nyang saleh. Nah, jadi uroe nyoe meunyoe peureulèe aneuk bak saleh Teungku, beusaleh aneuk. Tanyoe meunoe Teungku. Udeb tanyoe lagèe ureueng keumawe. Na lôn peugah raka ceurita. Ureueng keumawe, na tom neueu ureueng keumawe? Keunoe neueu. Keunoe neueu lôn peugah, nyoe ceurita ureueng keumawe. Ya, hai. Nyoe geukawe. Tanyoe keumawe Teungku, meunyoe peureulèe keu eungkôt kan meunurot modal tanyoe kan? Meunurot modal tanyoe. Meusti sidroe ureueng geuneuk keumawe eungkôt krup. Lam lueng peue eungkôt, ka eungkôt krup kan? Eungkôt krup, eungkôt bacé, eungkôt seungko, eungkôt seupat. Nyan lam krup, lam lueng. Meusti neuneuk kawe eungkôt krup Teungku, nyang eungkôt krup neuneuk kawe, nyang peurtama geukawe hana payah raya that jih. Bèk neujak koh triang sibak raya jak kawe krup. Buloh mantong, nyan, siap. Meunyoe meunan buloh nyoe ubeuet, ci neukalon, siap ubeuet buloh. Kareuna geukawe ubeuet, beuneung ubeuet, bèk jak gantung taloe kapai. Beuneung ubeuet, kareuna beuneung ubeuet, mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet. Peue taboh keu eumpeuen? Glang, daruet, ka nyoe, seurabe, kon beu ubeuet. Kareuna modal ubeuet, siap tati, plak ikab eungkôt krup, eungkôt krup pih ubeuet. Na tom neueu droeneuh eungkôt krup beu silop Swallow raya? Hana. Pakon ubeuet ikab, ubeuet pangkai. Pangkai ubeuet, modal ubeuet, geukawe ubeuet, beuneung ubeuet, eumpeuen ubeuet, ubeuet meureumpok. Meusi droeneuh neupeureulée neuneuk kawe bacé. Keuneuk kawe bacé. Nyan payah peurayeuk beuneung, peurayeuk mata, ban peurayeuk mata, peurayeuk eumpeuen. Meunyoe bacé takawe, peue ta keu eumpeuen? Cangguek. Nyan meunyoe cangguek, meunurot nyan ubeuet cangguek, ubeuet bacé Teungku. Meunyoe raya peureulée bacé, cangguek purée gantueng. Ka? Jinoe ceuneuk teuk. Uroe nyoe peureulée geutanyoe Teungku beuikab eungkot ié laôt. Eungkot ié ka ubé-bé aneuk miet raya trok beu-ubé geutanyoe na eungkot ié. Meusi eungkot ié neukawe neuboh teuk eumpeuen Teungku siab mata eungkot krup, bunoe mata krup neuboh glang atawa seurabée neukawe ié, ék ikab. Han ku. Nyan kiamat donya han ikab ié Teungku, jeuet tes han ikab. Meunyoe eungkot ié taneuk kawe, paak keu eumpeuen. Meunurot nyan, nyang leubeh gura lom di ureuëng keumawe salah alamat. Geukoh trieng sibak ubé raya, geuboh taloe cukôp raya, Teungku, taloe raya, mata kawe ubé raya, geucok pliek geuboh. Geubalot pliek bak mata kawe, geuduek teuk bak binéh laôt, geuputa teuk kawe, geuputa kawe, bak trieng sibak. Hi, geubalek keu blom lauteun geutiek. Beuikab ié, ék ikab? Han beuikab. Bék ilée na muphom ata lôn peugah. Hana lom. Ah, cit galom muphom, lôn teupeue cit lôn puwét-wét, mu keujat trép muphom nyoe. Aci deungoe lom. Tanyoe meunan, uroe nyoe na peureulée aneuëk teubeusaleh. Lôn tanyong bak droeneuh, na galak neuh meulintée ureuëng malém? Ah, meunyoe galak meulintée ureuëng malém, supaya jih tapancéng Teungku, nikmat Allah geupeugah lam kitab lagée nyan. Di nikmat Allah tapancéng ngon nikmat laén. Jih meunan Teungku meunurot tapancéng. Nya, meunyoe peureulée ureuëng malém nyan beugeuwoe rumoh geutanyoe, tacok aneuëk teuh Teungku, nya, lagée haba bunoe. Siab taboh bak mata kawe, siab tabalek. Meunyoe nyang le-le pangkai Teungku ngat peureulée, taputa, taputa, hi, tahapit. Keudeh bak abon buni lé. Atawa taeu bak nyang le lubok, bak lubok nyang le eungkot. Ho, u blang blah deh, u Samalanga, nyang keudeh u Samalanga. Nyang keunan ju meulam thon 8 thon ku. Siab lagée ureuëng keumawe bunoe. Ban taeu siab ka 6 thon takareue sigoe-goe. Kadang ka habéh eumpeuen. Teuwoe aneuk miet tatanyong bak aneuk teuh laineng. Kiban nyak? Biasa, Yah. Kiban biasa? Ka beuet meuhali, Ayah. Kon nyan kutanyong. Na ureuëng lakée kah ka nyak? Alah, Ayah, nyang kén-kén. Oh, kalau ikab, aneuk kalau ikab. Siab boh eumpeuen lom. Hui, keudeh lom teuga teuk. Blum lom. Na meu-8 thon di Nai Samalanga. Geurudum mirintak teuga. Nyang pakai rintak neukareue ju. Iwoe aneuk miet, "Ayang, watée aneuk, teungku jih, Ayah." "Teungku toh?" "Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, Ayah." "Pakon aneuk?" "Peugah galak keu lôn." Ka ikab, ka ikab aneuk, ka ikab. Kareue ju, kareue ju. Ka jeuet woe aneuk, ka jeuet woe. Man geutanyong lé ureuëng, man peue jeuet 8 thon barô ikab, Teungku? Ha. Eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Hana patéh. Eungkot ikan teunga lam laôt nyan cukôp mangat, eungkot nyang eungkot mirah, payah ikab. I laôt eungkot-eungkot mirah, eungkot raya nyan iyup ideh payah kawe Teungku teungoh malam. Galom teuntée ikab siat Teungku, payah ikab. Eungkot bacé mantong payah Teungku. Maka eungkot-eungkot rayeuk nyan payah tatambang, taeu lé trok meudua uroe, takareue lé ban siab. Tanyoe theun bacé Teungku, ikab bacé, ban takareue siab, ban taeu ka uleue ikab. Tiek lé lom malam singoh, hi, teutek ka meunyoe di laôt ka endong ikab. Macam lah, oh, malam singoh meudaeu ka eumpeuen-eumpeuen ka keudeh watée jih, ka ipuplueng lé meuruwa. Ban taeu ka meuruwa, rupanya siab payah jih Teungku. Eungkot takawe, eungkot bacé nyang mangat, nyang raya, nyang Teungku payah jih. Payah pasang cangguek, payah tapeugrob-peugrob lé. Kadang-kadang han meumada ngon tapeugrob nyan, payah tagrob droe-droe toh laén lé. Untuk meureumpok eungkot mangat. Rupanya meunan jih. Maka untuk meureumpok ureuëng malém nyan payah jih. Maka tiek lé bak dayah, meu-8 thon bah inan Teungku. Meusi galai kab-kab ka keubah 10 thon inan. Wah, untuk irong khom keudroe Teungku. Nya, meunan payah jih. Eungkot rayeuk-rayeuk neupeurati hai irong khom barangkaho Teungku. Nyang model bagah-bagah rong khom nyan ka sumiek Teungku. Maka sumiek nyan barangkapat na bak tutu lok tukon taduek nyan siab, hana payah that keu eumpeuen jih teutoh ék meutamon ju keunan. Artinya, peue ta lôn keumeung peugah, nya, bak tamita ureuëng nyang gét nyoe payah tateumeung Teungku. Ha, maka tanyoe dak tanyong, "Alhamdulillah, Teungku. Sinyak lôn ka lheueh na linto baroe." Pane ureueng? Awak di Pirak Timu cit, Teungku. Pane ureueng? Ureueng Toto rumoh cit, Teungku. Sui ai bangai hai. Nyoe tan ka teupeh ureueng Pirak Timu. Hana peue droe ku na Pak Kapolsek nyoe teurakong ngon Kapolsek ku bawa patak woe sidroe di lagèe haba. Ka tadoa ju ka ipreh awak nyan. Bukai lé. Ah, meunyoe meunan, meunan udép tanyoe. Artinya, ngat lahé aneuk-aneuk nyang saleh, ayah ibu saleh. Ya. Idroe keu ureueng inong ngat meureumpok lakoe saleh, droe keu beusalehah. Ngat meureumpok lakoe ureueng beuet, beu ureueng beuet. Ya, meunan beuet tajak beuet. Ladôm na ureueng inong meunoe Teungku, ci neukalon kan? Bèk lé nan deungoe mantong. Contoh na ureueng inong meunoe Teungku bak Facebook ka ituléh kan, nama meusti nan Sapiah nama asli kan. Tapi watèe tuléh nan nama Sofa. Sofa kan kurusi kan? Nama Sofa, tuléh nan, kan? Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala, ya kan? Mendambakan seorang suami yang saleh, yang menjadi imam dalam hidupku. Peureulèe keu lakoe menjadi imam. Ha, tanyoe meunyoe peureulèe lakoe beujeuet keu imum, tanyoe siap jeuet keu makmum. Nyan cerita. Jinoe keupeue imum tanyoe, i rumoh tanyoe na imum, nyoe hana makmum. Maka Allah hana lagèe nyan. Meusti lagèe contoh meunoe, tacok sidroe ureueng di Pirak Timu tapeugah geukheun lé Pak Camat, "Droeneuh mulai uroe nyoe lôn lantik jeuet keu geuchik." Geuseuôt lé ureueng nyan, "Ka, alhamdulillah Pak Camat, lôn ka neulantik jeuet keu geuchik, tapi gampông teuh." Geuseuôt lé Pak Camat lam uteuk rimba jih nyan dua ni. "Droeneuh geuchik inan." Man soe masyarakat? Bui. Meunyoe masyarakat bui keupeue geuchik ilèe? Ada payah hari. Ya, meunan. Jadi tanyoe meunoe beuka siap ilèe. Artinya meunoe, meunyoe tanyoe peureulèe beujeuet keu beuna imum i rumoh tanyoe, beuna ureueng malém, tanyoe beu-ék peutimang ureueng malém. Kan mudah lah peutimang ureueng malém nyan. Ya, maka tanyoe beusiap. Ka. Nyoe meunyoe itam peurumoh teuh hana tatutoe hôi. Tahôi putéh, sakét até. Meusti peurumoh teuh itam ban tawoe tahôi, "Dek putihku," seuôt peurumoh, "Bèk meungejek that." Bak peugah keujak, sang ka deuh laén nyan. Ada itam-itam na, nyang ureueng jih meunyoe hana jadeh ngon si itam nyoe na rencana bunuh diri lah. Nyan tahôi putéh bermasalah, apalagi tahôi itam, brat lom. Tanyoe ban tawoe jujur ju lagèe na ju, meusti jih itam ban tawoe tahôi. Kleng, oh. Tho lé peurumoh adak kleng-kleng, limong boh namiet bak sikleng nyoe lahé. Ah, lé manu bermasalah. Keujeuet tanyoe jeuet lagèe nyang kana ju. Ah, mak sigam, mak sineng, jeuet lagèe nyan ju keudeh. Hana meusoe nan, hai eu ju. Hai eu, eu hai. Nabi geutanyong bak peurumoh geuh, "Ya Humaira, ada apa ya Rasul? Peue na makanan nyang jeuet tapajoh?" Geujaweueb lé Aisyah, "Hana sapeue na ya Rasul." Hana sapeue? Hana eu Nabi tanyoe gasien. Jadi meunyoe basa geutanyoe lawét nyoe hana sapeue na ya Rasul, meunyoe tajak u dapu ka keu dapu tok. Meunyoe tapeudék apui ka keu nonton-nonton apui sagai. Hana teupeu peuduek pih hana sapeue na, nyang duek gasien Nabi tanyoe. Nabi na beungèh keu? Hana. Peue kheun lé Nabi? "Oh, hana peue-peue, meunyoe meunan lôn puasa." Nyang keujeuet puasa sunat jeuet niet watèe ka jula. Nyan keujadian bak Nabi. Tapi deungon syarat, bèk pajoh makanan. Bèk ka lheueh makanan puasa. Bèk lagèe model lakoe tanyoe, lheueh geuwoe seumayang suboh bak meuseujid, geukeudeh lam keudè kupi geutamong. Dudoe geukheun bak ureueng meukat, "Ulèe karéng tu, ah." Tho ureueng meukat, "Hana lé ulèe karéng, bang, ka abéh." "Meunyoe hana ulèe karéng, ulèe surèe kaboh. Meunyoe hana ulèe kah kaculok lam kupi." Suboh ilak. Hana hai bang, peue ié kapeugah, "Tèh ijo kabeuet, hana nyan tèh itam, peue nyang na ju?" Tèh teungoh panas jeuet-jeuet. Dudoe na pulot nam boh, nam boh habéh lam cupé, nam boh ban nam boh pajoh. Geu-eu bada blah radeh peuet krèk, ban peuet krèk, 10 krèk kueh. Lheueh geubayeue nyan barô geuwoe rumoh. Trok rumoh geukheun bak peurumoh, "Peue na nyang jeuet tapajoh?" Tho lé peurumoh, "Hana neupuwoe peue neupajoh." "Hana ka kheueh, peue masalah teuma, lôn puasa." Geukheun lé peurumoh, "Neubi péng keunoe ngat kuwak bloe tèh-tèh, ngat tabloe saka keudeh." "Hana péng, péng beuklam ôn 20 ho neuba." "Hana lé, ka kujép ié tanyoe bak keudè, kupajoh kueh 10 krèk, that deuh aku." "10 krèk neupajoh kueh?" Hai kupeupah ju na daripada hana péng balek. Geukheun lé peurumoh, "Teuma neupuasa?" "Ya lé ku neujak lé." Maka geutanyong bak ureuëng gasien, "Na puasa?" "Na." Nah, ni dua macam pertanyaan bak ureuëng gasien. Na seumayang, na laén patang neutanyong bak ureuëng gasien. Na saboh. Masalah jeukeut. Na boh jeukeut. Geuteuôt lé ureuëng gasien. Peue boh jeukeut? Biasa gob boh keu lôn. Biasa gob boh keu nyan. Geutanyong lom masalah jak u Tanoh Suci. Geutanyong bak ureuëng gasien. Na jak u Tanoh Suci. Geuteuôt lé ureuëng gasien. Mu tanoh mirah hantom kujak. U Tanoh Mirah uroe nyan na reuncana keuneuk jak intat linto sidin. Ka kuék lam moto, lakée péng 50 ribée jak woe, hana péng kutrön lom kée. Meunyoe meunan, masalah jakeuet, masalah harta, cit hana geutanyong, cit hana, peue geutanyong man. Nyang geutanyong keu nyang na sagai lagée lôn peugah bunoe, ureuëng nyang gadôh iman, nyang na iman, nyang hana iman peue gadôh. Nyang geutanyong nyang na, nyang hana peue geutanyong. Meunyoe meunan, bak ureuëng gasien dua macam, na seumayang, na puasa, ka habéh beurangkat. Nyan, meunyoe meunan nyoe hikmah geutanyoe geupeugasien lé Allah, bék le peurtanyaan di akhé. Ka dua boh. Ci neueu lom biôh teuk. Na meukarat na? Pane meukarat droeneuh deungoe nyang peugah lôn. Nyang meukarat ka ureuëng peugah. Droeneuh neuduek droeneuh. Nyang agam pipék rukok pane meukarat. Hana, beutôi kan? Tanyoe ka tadong, bang. Bukai lé. Na nyang seuôt 3 jeuem nunggu 3 jeuem. Ikan nyang meusijeuem eh geudong ikan tajrah kuah. Ka. Nyang keulhée neueu hikmah geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, geupeugasien, geupeupaneuk umu. Nyan nyang gura lom. Umu paneuk. Tanyoe hana panyang umu. Nabi tanyoe paneuk umu, kiban tanyoe panyang. Nabi laén na nyang 900 thon, 800 thon, umu 1000 thon. Nabi Muhammad 63 thon woe bak Allah. Umu 40 thon geulantik meunjadi rasul, 23 thon jak ba dakwah, 63 woe bak Allah. 63 thon umu Nabi. Meunyoe meunan tanyoe, meunyoe taseutôt Nabi, deungku han item panyang umu. Ureuëng inong lakée meuáh, droeneuh ureuëng inong na nyang 62 ka malam nyoe. Na nyang ateueh balée nyan, na nyang 62. Na, saboh kalender teuk. Habéh 2018, goodbye. Hana panyang umu. Ureuëng agam, ya, ho ureuëng agam. Na nyang 63 ka lam kawan. Na, preh pengumuman di meulasah. Tanyoe ci neueu, asai panyang umu malah leubeh panyang umu tanyoe kadang ngon umu Nabi. Nabi 63, tanyoe na cit nyang 80, na nyang 90. Tapi watée ka geupeupanyang umu lé Allah, geupeukureueng ju ureuëng laén. Umu panyang, mata hana paih. Tapakée kacamata, lhée lapéh tapakée kacamata hana gét paih. Lakée meuáh, boh tuha droeneuh mi, boh tuha lôn lagée nyan. Paih mata hana paih punyueng, mata cukôp gleh, punyueng gleh. Hék ipeugah haba ngon mik towa ipeuduek punyueng, ha, ha, ha. Paih punyueng, paih mata, hana paih keuieng, keuieng sakét, meutarukuk hanjeuet lé. Paih keuieng hana paih teuôt, keu nyoe milat. Nyan, geupeupeungeut lé Allah Taala. Oh, paih badan mandum, teuôt gét, keuieng gét, mata gleh, punyueng paih, hana paih akai. Jawai. Haba teukrek-krek teupeue. Nyang habéh gura bu ngon ék hana taturi. Lheueh tatoh ék, tanonton ateueh ék. Ibeudôh neumi jak pinah, bék, bék, bék ka pinah, adé ka nah, ya. Nyang habéh gura rot takheun, "Kaboh kuah, kaboh kuah, keuneuk pajoh." Lalang ék aboh kuah. Nyan duek ka neu. Meunyoe meunan geutanyoe geupeupaneuk umu. Keupeue geupeupaneuk umu? Apa hikmahnya? Ya kan? Bék tatanyong keupeue geupeugah lé Allah, hikmah. Ya, lôn tuan ureuëng jih na pernah lôn tanyong bak gurée sigoe. Gurée lôn tuan Abi, almarhum Abi Usman Basyah, ureuëng beuet Naji. Watée lôn tuan tanyong, pakon Allah Taala geupeugét pulen, geuseuôt lé Abi lôn, bék tanyong pakon. Tanyong pakon, peue hikmah. Ya, kan? Bék tanyong pakon, Allah peue nyang geupeugét mandum na hikmah. Buka, peue hikmah geupeupaneuk umu geutanyoe lé Allah. Rupanya paneuk umu ngat bék panyang maksiat. Meusi umu tanyoe 1000 thon geupeugah lé Allah, geupeupanyang umu 1000 thon. Teuga that taibadat, abéh teuga taibadat, ék taibadat hanjeuet meu-200 thon. 200 thon taibadat, 800 thon maksiet. Meunyoe 800 thon maksiet, ék tamong syeuruga? Han. 800 thon maksiet sama deungon cukôp treb lam nura, cukôp treb maksiet. Maka geutanyoe geupeupaneuk umu, keupeue geupeupaneuk umu? Ngat bèk panyang maksiet. Meusti na rencana nyoe keuneuk maksiet, keuneuk meuzina meu-100 thon, umu cit 30 thon ka tawa bak Allah, kiban teumeuzina 100 thon. Han panyang umu. Agen sabu-sabu keuneuk useue teungoh maju ipeugöt rumoh ubé raya nunggu. Ugan lam itu meurasa ka itimbak polisi. Atau hana itimbak, krong meugrabek, prong ka lam peunjara. Rumoh ubé raya, lam peunjara, keupeue cit rumoh raya? Lheueh peugöt rumoh ubé raya, bak neuheun. Rumoh han teungoh, malam. Alasan rumoh dudoe ka meucén, peubloe keu gob, gob pih han bloe. Meutinggai di rumoh nyan, meuta-eu di rumoh nyan. Lagèe ta-eu monumen di rumoh. Nyan kan. Udép hana teunang, teuijak ikalon lé gob, gob curiga teuh. Até ngon gob hana lé teunang. Barokon padahai nyoe rumoh tanyoe paih-paih teungku na ureueng jak sama dia, na trok jamé dan sebagainya. Tapi karena hana beutôi teungku susah udép. Nyan geuanzeub lé Tuhan. Meunyoe meunan ci neueu teuk, umu geupeupaneuk bèk panyang maksiet. Meunyoe meunan umu teupaneuk, malah umu Nabi umat Muhammad na diskon bak Allah. Nyan luar biasa. Diskon, na koh umu lom. Peue ta koh? Umu balek. Nyoe nyang umu 9 thon, umu 15, bak thon baru kira balek, baru wajéb seumayang, baru wajéb puasa. Meunyoe na umu 30 thon meuninggai, koh 15, 15 thon sagai bermasalah. 15 thon peulom nyoe na tinggai bak dayah, meu 5 thon meusti takheun 10 thon sagai jih keu masalah. Peulom nyoe tatem lagèe abi tanyoe lheueh tawoe dayah taseumeubeuet, taseumeubeuet, tapi meunyoe na dosa-dosa keucil, meusti thon teungoh dak geutiek lam neuraka, pluk, geutiek lam gat layèe ka geubeureueng lé malaikat. Pinah, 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 umat Muhammad nyan. Awak droe teuh awak juli pasé, geudeh, geudeh, geudeh ju lam syeuruga. Ha, ka beureh. Ya kan? Hai maksiet taneuk peugah peue hana. Adak kamoe teungku na cit, hai lakèe meu'ah teungku-teungku kan. Tanyoe na cit, pane manusia beugleh that, beubeureuséh that. Na cit tinggai seumayang sigoe-goe, adak teungku na tinggai seumayang. Kadang-kadang roh meukarat dan sebagainya. Na bak watèe roh keucit keu tinggai seumayang. Meunyoe meunan nyan keuh kadang-kadang nyan. Kadang-kadang cit ka geupeumeu'ah na ibadat laén. Lheueh geupeupaneuk umu nyang abéh gura keuleubehan umat Muhammad. Geupeupaneuk umu, geupeurayeuk nilai ibadah. Ibadah ni tengok, kiban dan ibadat beuleu sebab umu paneuk. Ya kan? Tapi geupeurayeuk nilai paha bonus meunyoe basa nyoe, nyang keuleubehan umat Muhammad. Ibadat na rayeuk nyoe, ibadat bak pahala rayeuk. Ci neueu beuh. Satu keuleubehan, seumbahyang sunat 70 rakaat, ék sanggob simalam? 70 rakaat seumbahyang sunat, ék sanggob? Pane sanggob, meuseumayang taraweh nyang 20 rakaat, engku imum talakèe tiek lam blang. Peulom meunyoe model imum mono kan. Allahu Akbar. Nyan, teupeu api, rot tajeungeuk tho imum kan. Ikan maté ma kukah ku jak lé. Ya kan? Meunyoe meunan 70 rakaat han ék taseumayang, tapi na pahala seumayang 70 rakaat nyang kon taseumayang. Uma puasa nyan teungku? Aci neukalon lam kitab. Ci kalon bak kitab, bak keuleubehan ilmu, ilmu. Soe mantong nyang jak bak majlis taklim, jak bak beuet. Ya, empat nadayah. Tabeudôh tajak bak beuet, trok bak beuet, boh bak meulasah na beuet, trok bak beuet, hana taba kitab. Nyoe nyang kon bak dayah, bèk enteuk trok bak dayah ka hana ba kitab, hambo keuh. Ya kan? Meusti bak meulasah neujak, hana neuba kitab, hana neuba buku, hana neuba polpen, neuduek keudroe inan. Buku tan, kitab han, polpen han, droeneuh. Bila peureulèe nyoe basa tanyoe teungeut lom. Meurumpok pahala dum taseumayang 70 rakaat seumayang, neueu mi. Padahai taseumayang 70 rakaat, tapi meurumpok pahala. Meunyoe meunan asai na beuet di meulasah, na beuet di meuseujid, neujak laju, hana neuba kitab tan, bantai neuba. Ba bantai lam geunapiet trok keunan, "Abi, mat jaroe acom." Tanyong lé Abi, "Ho nyan beuet Abi, raya that kitab, raya lôn ba lé, hék that Abi, hom." Teuk meunyoe han ék lé lôn éh laju bèk Abi peugah-peugah, gèt, gèt, duek laju nyan. 70 rakaat Abi, gèt, gèt, duek laju. Ha, ni mudah meurumpok pahala. Umat Muhammad geupeurayeuk pahala lé Allah. Aci neueu teuk lom, na nyang ibadat hayeue lom geupeugah. Uroe, uroe, uroe. Uroe nyoe dub noe, uroe nyoe dub noe. Ahli nyan na nyang meunoe nungku, ngon wab tameuseudeukah. "Man jaa bil hasanah," geupeugah lam Quran. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Soe nyang jok saboh keubaikan, 10 balah. Ha, ni kan geupeurayeuk ni. Jok saboh 10 balah. Alèh nyan uroe-uroe taseumayang, taibadat. Ibadat, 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 ibadat. Siap lam 3 minggu, meureumpok malam Jumat. Ka rayeuk lom pahala. Rayeuk lom pahala. Lam Jumat-Jumat siap meureumpok buleuen keu buleuen, khuam meureumpok. Panyang umu teuh iteumeung nyoe abéh Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. Itamong lam buleuen Rajab. Lam buleuen Rajab saboh taibadat 70 balasan. Ka rayeuk lom. Itamong lam Syakban keudeh panyang umu. Lam Syakban geupeurayeuk lom ka 700 balasan. Ju nunggu. Meunyoe seumpat panyang umu lam Ramadhan, meuteumeung ibadat, adh'afam mudha'afah, geulipat-lipat ganda Tuhan. Tuhan nyang na teupeue. Nyan geupeurayeuk ibadat umat-umat. Geupeurayeuk-peurayeuk pahala. Dalam Ramadhan nyan Teungku siap tiep uroe rayeuk pahala. Geupeugah lom lam Ramadhan nyan na malam nyang luar biasa. Meunyoe meureumpok Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, ngon 1000 buleuen göt nyan. Ha, maka umat Muhammad tu geupeurayeuk-peurayeuk pahala. Seumayang bak meuseujid, na nyang geupeugah meuseujid nyang rayeuk pahala. Teuh Masjidil Haram. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram lagèe 100.000 rakaat meuseujid laén. Saboh rakaat. Beu pane seumayang saboh rakaat? Paleng ubit dua rakaat, sama dengan ka 200.000 taseumayang bak masjid lah. Sigoe seumayang 200.000. Meunyoe roh na teuh idéh meu-15 uroe Teungku seumayang ju buleuen cut. Teutawa keunoe ka ada hana that karat-karat rak-rak duha, rak-rak sunat na masalah. Dia lego nan seumayang-seumayang bèk nyang balong ka na idéh lông. Nyang meunan akai tu. Ya. Ilong meunan akai lông. Ha, taibadat inoe tajak keudéh. Ha, ilong tuan ka dua agam teumeung jak Nabi Allah. Ha, jak. Ha, alèh nyan meunoe na program lom. Aneuk miet Teungku, nyang tena aneuk, maneuk beujeumot. Watèe ka na aneuk miet, jok bak dayah. Ijih cara jih bèk sapat dayah, bèk bak saboh dayah jok. Ilong ka program lagèe nyan Teungku. Ilong na aneuk miet saboh Samalanga, tanyoe lôn woe Samalanga, tanyoe ka seupôt, tanyoe lôn jak Samalanga. Teungku na aneuk miet Samalanga, lôn woe tanyoe lôn piôh blang beuladeh. Na aneuk miet lôn blang beuladeh na. Ha, jadi ban dua boh dayah rayeuk-rayeuk na aneuk miet lôn meunan cara enteuk meunyoe na umu panyang na aneuk miet ramé lom tu, lôn jak sipreuk aneuk miet bak rata dayah. Ha, rata tajok ju. Jadi meunyoe meulinggai geutanyoe, siap meulinggai geutanyoe. Nyan dayah rayeuk-rayeuk nyan 10 boh dayah, meusti bak Abu Kuta Krueng tu, 10 boh dayah. Pasti aneuk geutanyoe na ban 10 boh dayah nyan. Kan jeuet geutanyoe kan ka jeuet keu wali murid Teungku. Artinya dayah-dayah nyan watèe meulinggai geutanyoe meudoa awak dayah nyan. Peue lom meunyoe seumpat abu geumeudoa, masya Allah. Man 10 boh dayah rayeuk-rayeuk meudoa tanyoe, han teupeue pilang kubu tanyoe Teungku, mata keudroe teuh. Meunyoe na jaringan wifi, main-main Facebook lantang kiamat. Ya, meunan program. Ya. Meunan jih program. Jadi tiap jok aneuk bak dayah, ngat na ureueng meudoa keu tanyoe. Jadi Pak Geuchik tanyoe geupeugah Pak Geuchik, ya. Pak Geuchik peue mewakili Pak Geuchik lé bunoe. Pak Geuchik, ha, geupeugah nyan mewakili Pak Geuchik bunoe sang. Pak Geuchik pih geupeugah na aneuk di blang beuladeh. Ya, ka 2 thon geupeugah inan, ma ni. Nyang penting gata lôn peugah, ngat na som doa. Ya, ni meunan-meunan beutôi nyang program Pak Geuchik. Ma aneuk lam rumoh buyong beuramé Pak Geuchik. Ya, ya, ya. Si nyang hana aneuk lé bak ma nyan tatamah laén Pak Geuchik. Hana masalah, ya. Ngat ramé aneuk miet. Ka? Ah, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neueu keulebihan umat Muhammad. Meunyoe meunan geupeupaneuk umu, geupeurayeuk ibadat, alèh nyan peue keulebihan nyang laén? Meunyoe peugah panyang that. Keulebihan nyang laén umat Muhammad, singoh di akhirat meureumpok syafaat bak na, puata syafaat, pertolongan. Hana nabi laén nyang jak tulông umat geuh di akhirat. Keulebihan umat Muhammad trok bak ayat ka tamong nuraka, mantong na cit umat Muhammad nyang geujak cok lé Nabi lam nuraka geupeuteubiet geupeutamong lam syuru. Dan itu juga tidak ada pada nabi yang lain. Ya, inilah kelebihan umat Nabi Muhammad. Ka. Yang kedua, kelebihan Nabi Muhammad. Nabi uteuk. Nyoe tanyoe ka lheueh kelebihan umat Nabi Muhammad. Nyoe kelebihan Nabi Muhammad. Ci neueu dubna leubeh Nabi Muhammad. Watèe Allah Taala geupeugöt nur, phon geupeugöt nur. Dudoe Allah Taala lheueh jeuet nur kan, kan nyoe ka sering dan kan. Bak Nur Muhammad nyang geupeugöt syeuruga, geupeugöt nuraka, loh, bintang, buleuen, mata uroe dan sebagainya, jeuet malaikat, mandum aras, kursi, loh, kalam, bak Nur Muhammad. Dudoe jeuet Nabi Adam ngon Siti Hawa peuduek lam syeuruga. Watèe tinggai Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga, geucok Nur Muhammad lé Allah Taala, geupeuduek bak rueng Nabi Adam. Ubena malaikat teungku nyang keu geujak dong teuh bak rueng Nabi Adam geujak nonton Nur Muhammad. I Nabi Adam geubalek-balek teuk. Geupeulikot lé manusia, geubuta lé malaikat, likot sabe-sabe. Geutanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, pakon malaikat likot lôn sabe, ya Allah?" "Jak kalon Nur Muhammad." "Ya Allah, Tuhanku, malée lôn meunyoe malaikat nyang nonton-nonton bak rueng lôn, ya Allah, neupinah keudeh, ya Allah, neupinah, neupinah." Geupinah lé Allah, geucok Nur Muhammad peuduek bak dhoe. Ubena malaikat geubeudôh meugiak dong teuk bak muka Nabi Adam sabe-sabe geuh. Hanjeuet lagée ata Allah peugét. Ha, meunan. Rupanya malaikat geujak kalon, sampai neukheun bak Allah, "Ya Allah, peue nyang nonton?" "Jak kalon Nur Muhammad." "Ya Allah, malaikat nyang nonton Nur Muhammad, ilôn ka Hawa lôn cit, lôn keumeung kalon, ya Allah." "Meunyoe gata Hawa Adam, nyan, cok dua jaroe, ibu jari." Inoe peue kheun ma jaroe? Inong jaroe. Jari jempol. Geuyue cok lé Allah Taala, geuyue keucup ngon babah. Geukeucup, watée geukeucup, geuyue kalon teuk bak ukée, deuh Nur Muhammad bak ukée Nabi Adam. Nyan, maka neukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam rindu geukalon keu nur lôn, maka soe mantong umat lôn nyang watée deungoe nan lôn beukumandang dikala azan." Watée azan keuneuk keunoe. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geuyue cok nyoe ma jaroe nyoe, geuyue cok nyoe ibu jari nyoe, geuyue keucup ngon babah. Takheun doa, "Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya Rasulullah," sampôh bak mata. Soe mantong nyang peugét meunan sabe-sabe, nyan keu ubat mata, han buta siumu udeb. Ha, ci kalon lam kitab, nyoe taleueng peugah. Enteuk meunyoe kon nyang bak abi keulai. Nah, itu kelebihan. Nah, soe mantong nyang peugah. Mang geutanyoe lé ureuëng buta. Kamoe nyang ka buta, teubleuet lom nangku. Ha. Ma pakon lôn jaweueb han, lôn takot meunoe dua macam keujadian. Meusi lôn peugah teubleuet, lôn takot eupah hana teubleuet geuteunak lôn. Ka 5 thon geupeugah-peugah, hana teubleuet-teubleuet geukheun paléh that Wahid jih peungeut kèe. Geukheun keu lôn meulikot ureuëng nyang meuupat cukup raya dosa. Uroe nyoe na leubeh rayeuk upat, na teupat upat leubeh rayeuk. Upat nyang leubeh rayeuk upat bak media sosial. Bak Facebook. Droeneuh na neuba HP malam nyoe, neupoto teuk dari jauh neudong neureukam lôn dakwah. Neupeuduek teuk bak Facebook. Watée peuduek bak Facebook, cep, neukirém, neupeugah di inan, "2 jam lebih saya dengar Teungku Haji Abdul Wahid dakwah, ndak ada manfaat sama sekali, cuma bikin lucu saja." Ikomen lé ureuëng laén, "Itulah ustaz sekarang, perlunya cuma duit nyang kapoh karoh lah." Meutamah-tamah teuk meuupat, nyan sabe-sabe lam dosa. Nyan meusi neuupat keu lôn bak Facebook nangku, ilôn hana kupeumeu'ah droeneuh. Uma brok that akai ka teungku hana peumeu'ah, Nabi peumeu'ah, lôn kupeumeu'ah droeneuh, syarat jih bék inoe meu'ah, peudeh gampông lôn jak. Neuupat lôn lam gampông droeneuh, nyan lakée meu'ah lam gampông droeneuh pajan, keudeh lam gampông lôn jak. Payah jak u rumoh lakée meu'ah, brat. Ha, meunyoe seumpat maté droeneuh ata nyan mantong yue upat-upat lé gobnyan, keujeuet bék meuupat bak media sosial. Ha, pakai Facebook meu'en laju, tapi bék meuupat-meuupat. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka. Ali nyan hadirin yang berbahagia, yang kedua, ureuëng buta lôn peugah bunoe han teubleuet, dudoe geukheun, peue doa-doa mai, beungéh geukeu doa lom. Ali nyan doa nyang lôn peugah nyoe ata Nabi Muhammad peugah, sama dengan han geupatéh ata Nabi Muhammad, salah-salah lagée nyan rot keu murtad. Maka lôn peugah bunoe ureuëng buta, oh meusi ka keuh kamoe amai jih teungku, na amai laju. Boleh jadi kadang-kadang hana teubleuet di donya, teubleuet di akhirat, neuteumeung kalon Allah, neuteumeung kalon Nabi. Oh, hana teubleuet, kadang cit boleh jadi ngon keulebihan. Di donya geupeubleuet lé Tuhan, boleh jadi. Kan keulebihan bak yakin. Ya, meunan. Meunyoe meunan nyoe keulebihan. Ka? Rupanya hadirin yang berbahagia, dalam syeuruga na sibak bak kayée nyang geutham lé Allah, boh kayée nyan han geubi pajoh bak Nabi Adam. Nyoe seuring tadeungoe ceurita nyan, boh kayée khuldi. Sehingga Iblih itamong irayu Nabi Adam, yue pajoh hana pajoh-pajoh, sehingga irayu Siti Hawa treb bak treb, treb bak treb, akhirnya Siti Hawa roh neupajoh. Watée lheueh neupajoh lé Siti Hawa ngon Nabi Adam, ku Nabi Adam pajoh, bandua ureuëng nyan teusut pakaian lam syeuruga. Teusut bajée, meuteulheun teuk. Watée teulheun malée keu Allah. Teududoe cok ôn kayée syeuruga teungku, cok peugét keu ngon tôb aurat. Allah Taala kan dub nan mantong teungku, dudoe geupeugét nyoe hikmah nyang paleng rayeuk geupeugét donya Tuhan. Watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutreun trok donya. Siti Hawa geutiek bak saboh teumpat nyang meusineuk naleueng hana jiteumoh bak bak kayée. Uroe seu-uem meugeudum-geudum geupeutreun Siti Hawa. Bak teumpat geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah di Arab. Ya, Jeddah. Peue makna jeddah? Jiddatun, nenek perempu. Nek neung bahasa kamoe di. Kamoe Aceh Teumieng nek neung meukheun, Aceh Pidie mayok ikheun. Inoe, Aceh Jeumpa peue kheun? Odong-odong. Hai peurumoh nek gam teupeue odong-odong droeneuh. Hom soe neukheun pu maci, pu hana tusoe. Ya kan? Pokok jih nyan. Itulah makna jeddah. Ya. Nabi Adam bak geupeutreun Nabi Adam juga sama ku hana timoh meusineuk naleueng. Geuboh nan India uroe nyoe. Sehingga watée treun u donya Nabi Adam neuku teuingat sabe-sabe masalah pajoh boh khuldi nyan, klik Nabi Adam, mo basa Pidie, un, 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 un. Geuklik 300 thon leubeh klik Nabi Adam. Manusia paleng teuga klik lam donya Nabi Adam. 300 thon leubeh klik. Ie mata Nabi Adam meutamon ka meukubang ie mata Nabi Adam. Akhirnya jeuet cicém dudoe. Watée jeuet cicém, ibeudôh cicém jak jieb ie nyan. Ijieb ie mata Nabi Adam. Rupanya mangat that ie mata Nabi Adam. Leumak mamèh ie mata Nabi Adam. Ipeugah teutabé sigoe-goe cicém nyan, "Uma mangat that ie nyoe, hantom tarasa. Leumak mamèh, cukôp mangat." Geudeungoe Nabi Adam. Rupanya geupike Nabi Adam, ie jép Nabi Adam. Meumalée ateueh Nabi Adam geulapor bak Allah, "Ya Allah, neu-eu cicém nyang kaya ejek lôn, ya Allah, ipeugah ie mata lôn mangat that, leumak that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Nyoe Adam, nyoe." Ie nyang paleng mangat lam donya, ie mata nyang iteubiet dari mata ureuëng nyang meunyeusal kareuna desya. Lhée boh ie nyang paleng gét lam donya nyoe dong. Lhée boh ie. Sigoe tok nyoe nyang paleng gét, nyang paleng gét. Sigoe tok iteubiet, hana iteubiet lé sampoe kiamat. Singoh meunyoe na kadang lam padang mahsyar meunyoe na iteubiet lom. Sigoe tok iteubiet lam donya nyoe. Peue ie? Ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Watée prang Nabi ureuëng ka abéh grah mandum, Nabi geupeugah jaroe meunoe, iteubiet ie meucrok-crok iteubiet rot jaroe Nabi. Jieb ureuëng mandum, nyang keu ie nyang paleng gét lam donya. Nyang peurtama. Nyang keudua, ie nyang paleng gét, ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad, Nabi Ismail. Nyang keu ie mon Zamzam. Nyan ie mon Zamzam nyan, neuku nyan ie paleng gét. Soe nyang jieb ie mon Zamzam nyan, kelebihannya bisa menyelamatkan iman. Nah, luar biasa. Artinya ubat jih. Ubat segala penyakit jieb ie mon Zamzam. Ie mon Zamzam air tersteril di dunia. Ie mon Zamzam iteubiet lam tanoh teungku, meunyoe deuh taeu iteubiet ngon aneuk aka peuet tujoh ipo teungku teuga ipo ie mon Zamzam. Maka meujuta triliunan manusia jicok, jiangkot, jijieb, jimanoe, macam ipeugét, hana habéh-habéh ie mon Zamzam. Ya, kelebihan. Itu yang kedua. Ie nyang paleng gét nyang keulhée, ie nyang na hinoe di Juli Paseh nyoe. Tapi payah iteubiet. Peue ta ie teungku, ie mata ureuëng nyang klik kareuna desya. Ha, taingat keu desya, bram, iteubiet ie mata. Nyoe ie mata nyoe, ipeulon apui nuraka. Tingat keu desya, geutampong lé malaikat nyang singoh lam nuraka, brum, geupeuet ateueh ureuëng nyan, plup, lon. Lon apui nuraka meunyoe tingat keu desya. Tapi tanyoe pat tingat, ya. Tanyoe nyang sering taklik teungku, masalah laén. Na ureuëng inong ubé raya geuklik sampoe papa geuchik payah jak u rumoh nyan. Ubé raya. Lakoe paléh. Ape-ape kèe geupeubloe inong laén geuba. Masalah lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Tapi singoh watée geupeuet lam nuraka ateueh ureuëng nyan, lagée geupeuet peurtama laju. Apa-apa paleng keunan ija. Maka payah ie mata iteubiet kareuna desya. Rupanya teungku bak ie mata Nabi Adam timoh bak kayée dua macam. Nyang peurtama bak kayée pohon kayu manis. Pohon kayu manis. Nan teupeue lé? Kulét manéh. Keu kayu manis, eh? Nyang keujeuet kulét manéh, keu lam kuah jih tatiek teungku. Ha, kareuna dasar bak ie, rhot lam ie lom. Siap tacok ngon kulét manéh, plueng lam kuah. Plueng ipo kuah lam mata, iteubiet ie mata lom mata sana. Nyang keudua, bungong lawang. Bungong lawang pih bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet jih dalam kuah cit lom rhot. Beudôh Nabi Adam teungku dudoe meujak, jak, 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 Nabi Adam jak sabe-sabe teungku. Ho geujak? Jak seutôt Siti Hawa. Jak seutôt jodoh geuh bèk sidroe, geuh bandua geutreun u donya, jak seutôt. Trép barô meurumpok. Pakon trép meurumpok? Geuneuk telepon hana sinyal. Inbox han tamong, BBM han jeuet, WA han jeuet, ngon Facebook han jeuet. Ngon len, meujalan len lé peugöt. Geuneuk tanyong bak ureuëng RBT, boh soe teumarék ma watée nyan, cit dua geutok. Beutôi Nabi Adam jak, sabé-sabé, sabé-sabé, jak, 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 jak. Bak jak, jak, meuploh-ploh thon jak, jak, sabé-sabé, uroe cukôp seuuem meugudum-gudum, rupanya meureumpok bukét saboh. Ék di ateueh bukét nyan teuingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét kadang na blah-blah radeh, kadang deuh taeu. Ék di ateueh bukét nyan beuh batée-batée, bukét nyan ék u ateueh. Watée trok keudeh u ateueh meudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon peurumoh lôn." Meudeuh teuk Siti Hawa sideh. Nyan bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih sayang. Ya, meunyoe meunan bukét kasih sayang. Nan tupat lé. Lewat cek panglima keunan biôk. Nyan i ateueh bukét nyan, kareuna Nabi Adam geumeudoa inan meurumpok jodoh nunggu, ateueh bukét nyan kan na tugu jih saboh, tugu manyang, ipeugah tugu meunoe, ituléh di miyueb, ituléh. Na pamflet lôn kalon uroe jih watée lôn jak lé kai pinah hom. Ituléh meunoe nunggu, meunyoe basa tanyoe, jangan coret-coret, bék cici-cici inan. Tapi watée lôn ék, watée lôn kalon bak tugu nyan, hana pat cie lé, nunggu rata bak batée cici lé ureuëng. Na iba sepidol, nunggu ipeusewa lé sepidol, na ijok keunoe nyoe, nunggu ipeutaba ju, ureuëng geucok ju sepidol, geutuléh-tuléh, mantong ilakée péng teuk. Eungkot lé-lé ilakée péng, nyan awak gob, nunggu awak Pakistan, nyan lé ipeungeut, ipeungeut tanyoe ilakée péng meuhai-meuhai teuk. Bak ilakée péng 30 rial, ban takila kali ngon péng nyoe ka 300 ribée ilakée. Nyan lah padahai siat sagai sepidol, cok pulang dudoe lheueh tuléh 300 ribée ilakée péng. Ya, meunan. Nyan ureuëng tuléh laju keunan bak tugu nyan. Lôn kalon teuk, peue ta geutuléh lé ureuëng. Nyang ureuëng agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong geutuléh nan ureuëng agam, tuléh nan jodoh. Lôn kalon ka meutimpa-timpa nan. Ilôn lôn jak lôn neuk tuléh, hana pat tuléh lé. Lôn neuk tuléh, lôn kalon nan ureuëng inong ka meutimpa-timpa, lôn takot roh meutuléh ateueh nan peurumoh gob, geubuok gob lom teuk. Tapi ureuëng geuyue meudoa keunan, maka ureuëng pih meudoa trok keunan. Nyang aneuk gadih nyang hana lakoe trok keunan ku, nyang pasti meunoe meudoa. Ku nyang ka lheueh lôn prediksi deungon doa pasti meunoe. Aci keuneuk nyang bèk na beuet jaroe kon doa beda dakwah. Doa aneuk dara ideh ya Rab. Nyang meunoe ikheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi ya Allah lôn beumeurumpok linto nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyan doa aneuk dara. Aneuk miet muda. Bèk neukalon gob jieb ié malèe teuh. Dan aneuk miet muda-muda meunoe meudoa neuku teuntèe seubaliknya muqabalah ikheun meunoe jih. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya aneuk muda. Nyang tuha-tuha, nyang ka na peurumoh, ya, reutak duek miyueb tenda. Hana peue keudeng-keudeng, reutak u peugah. Nyan lakèe cit. Teuma lakèe peue, teuma lakèe ka na jodoh teungku, hai, lakèe tamah lah. Nyan meunyoe geujak na peurumoh geulikot, nyan hana raya geumeudoa geutakot deungoe peurumoh geuh. Geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya geuh. Doa ubeuet. Ah, meudoa teuk lam até meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Ih, peurumoh likot, amin. Hana geuteupeue, hana geuteupeue, meunyoe geuteupeue engkong hana watèe bak ruang geulawa. Ternyata di peurumoh likot na doa khusus cit. Di peurumoh likot, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Ih, lakoe ka geulakèe tamah, nyan bèk meukawen laén. Ha, adu-adu doa, doa geuh. Sangkira meuraya-raya su nyang adu-adu meunan doa kui beuda pui. Payah siwa peumedam ju peuleut. Nabi Adam hana nggu, ban geukalon Siti Hawa ideh beuda geujak aju geujak meureumpok Siti Hawa. Nabi Adam hana kheun keu lagu nggu. Kon lagèe tanyoe-tanyoe dumpeue meulagu. Itanyoe ci neueu lawét nyoe watèe taneuk éh malam culok headset lam punyueng abéh lagu 100 boh barô teungeut. Ureueng inong na geutagun Indomie saboh bak dapu teungoh tagun ka kheun lagu, "Masak, masak sendiri." Na jak seumeurah bak mon ija saboh. Nyuci, nyuci sendiri. Bak geubeudôh jak crông ié meusireuk bom reubah. Jatuh bangun aku, bangun lagi. Cika lagu. Aneuk miet muda-muda, aneuk lawét. Sika seupôt, keunong bajée oblong, bajée bulat daku, keunong Honda saboh nyang raya su. Nyang ikoh keuneuk pot lom raya su. Tiba Honda. Ha, gét su asèe pakai Honda. Woi, keudeh bak cot panglima keudeh. Ha, di até cot panglima di siap. Luweue ta-eu model luweue li beukah-beukah nyang model meubeunong mu nyan. Lagée baleue keurupah lé asèe. Nyan ka na aneuk dara inan. Ya, aneuk dara ka awai trok nggu, aneuk dara poh 5.30, poh 4 bunoe ka trok aneuk dara inan. Dua ai. Si dara nyan ngon Honda Scoopy. Si dara nyan siap idong na HP saboh nggu, ha, meunoe idong. Selfie. Peugah dua aneuk nyan jaroe meunoe. Nyoe aléh jadikan aku yang kedua, aléh dua boh cewek sidroe. Ha, ka sab selfie keunoe, selfie keudeh. Hanseb nyan nunggu, hanseb. Ha, na iba tungkat lom tungkat nek. Cret foto, lheueh foto, upload ke Facebook. Tuléh bak Facebook, "Sisa kemarin. Si ontok hana laén. Dang-dang na laén. Foto zaman dibuang sayang." Aduh, hampir nggak sanggup kita jilat. Ha, Italia. Hai bahasa Indonesia kan nggak sanggup kita jilat. Ha, Italia. Ha, ata sigoe bahasa Indonesia, ata peugah bahasa Aceh payah bacut. Cina bahasa Indonesia, nyoe soe nyang carông cibung makna sigoe. Kita cari duit seharian gelap, dapat duit dua biji, pulang ke rumah tidur sebatang. Bagaimana berdiri uang? Cina terpikir sigoe. Jeuet na? Ha, ni payah taboh makna keu bèk neupike carông that bahasa Indonesia droe na. Cari duit sehari gelap, mita péng siuroe seupôt. Dapat duit dua biji, meurumpok péng dua neuk. Pulang ke rumah tidur sebatang, trok rumoh teungeut ibak. Bagaimana berdiri uang, kiban neuk dong péng. Bahasa Indonesia. Pokok bereh bahasa Indonesia lu, nyang guru mumang. Kai lé. Ha. Pigi dalam pokok bambu pigi, ka jak lam triang jak lé. Teunsya. Ka. Itanyoe cit ka lagu nyan, aneuk dara nunggu siap, lheueh ka selfie-selfie, ka na po agam, ubé raya, foto iba model lah pada kuai. Tret. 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 Siap. Abéh foto ureueng na ceurapée saboh, ceurapée foto. Dudoe ka keu dudu inan, ikheun lé si agam nyan bak po inong nyan. "Dek, dek, dek." Adek nyan tai cantik tapi kle. "Dek, ilong kan manok na, iték na, kaméng na, lumo na, teutab pareksa meuweue that." Itu ôt lé po inong, ilong pih lagèe haba nyan. Moto na, Honda na, apartemen na, kapai na, teungoh ipo kapai gob. Teutajak u rumoh, arak reubah rumoh. Ngon rumoh jih bak ujong gampông, di teuta-ék RBT han trok rumoh jih, intat geutak becek rumoh jih, payah treun di karau, ék RBT bui barô trok rumoh jih. I Nabi Adam, hana deungoe lé, ya. Nabi Adam watèe meurumpok Siti Hawa meunoe kheun. Ya, teubiet su ju lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na ibeudôh bulèe na? Kadang agak abah nyan meubulèe dan pui beudôh. Hai dah meusulé ka tiep-tiep malam bupane lom. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Dua boh teumpat rugoe, rugoe donya, rugoe akhirat, ya Allah. Sabe-sabe bak babah, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna," neupeuamphon kamoe, ya Allah, wa illam taghfir lana. Tapi Allah Taala hana geujaweueb-jaweueb. Pajan barô geujaweueb, geusambong dalam saboh riwayat, geusambong doa, geucok keubeureukatan. Tawasul bahasa wéh. Geujak nyoe kan tatawasul teungku. Watée samadiyah ila hadratin Nabi, nyan tawasul kheun, tasangkot bak gob. Wa ila ruhi syaikhina, kepada gurée-gurée. Ya, meunan. Ya, wa ila arwahi, segala arwah. Nyang keujeuet na ureuëng peugah keupeue tiep meudoa bak kubu, talakée bak Allah kan bak kubu. Kan bak kubu meudoa hai pungo. Meudoa bak Allah tajak bak kubu. Teuma keupeue tiep meulakée bak kubu nyang hinan? Tatawasul. Kubu-kubu ureuëng gét, bak kubu syahid lapan, ureuëng-ureuëng nyang gét, bak kubu aulia-aulia, bak kubu ureuëng chik. Apa salahnya? Nyan tawasul. Nabi Adam bertawasul. Arti tawasul, geupeusangkot nan. Nyang meunoe geukheun Nabi Adam, "Ya Allah, faghfir lana, ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Ya, meugok-gok donya watée kheun ngon beureukat Muhammad. Maka nyan keuh barô geujaweueb lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri Muhammad kalon kupeugét? Kalon kupeugét Nabi Muhammad. Oh, masalah kalon bak ukée, bukan Muhammad, Nur Muhammad, Nur. Geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri kalon kupeugét Muhammad? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lôn, watée geupasoe roh lam tuboh Nabi Adam. "Wa rafa'a ra'si," geubeuet ulée Nabi Adam. Ya, meunan meubeuet ulée Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras kheun Nabi Adam. Ya, geukalon bak tiang, nan teupat tiang aras. Bak langét keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? Nyang keuh ateueh langét keunam. Keubiah nampak langét keutujoh tu. Neuseutôt ju lé ateueh langét keunam, nyang keu langét keutujoh. Ya, meunan. Langét keunam, ateueh langét keulimong. Ha, sampai ateueh langét keupeuet, ateueh langét keulhée, ateueh langét keudua, ateueh langét keusa. Langét keusa, nyang keu ateueh ulée nyoe. Teungoh ju langét tadi. Jadi bak tiang aras, na tiang aras di langét, bak langét keutujoh, hinan meusapat ubena malaikat-malaikat nyang mulia. Rupanya Nabi Adam geukheun, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," aku lihat pada tiang aras, ya Allah, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan nyang meutuléh bak tiang aras. Alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah. Karena lheueh nan droeneuh nan Muhammad, ya Allah. Berarti Muhammad nyoe mulia, ya Allah. Maka faghfir lana, neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Geujaweueb lé Allah Taala, meunyoe nyan ka kheun Adam, meunyoe basa tanyoe, "Sadaqta, benar engkau, wahai Adam." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Ya, nungku leubeh Nabi Muhammad. Padahai Nabi Adam nyang keuphon, Nabi Muhammad nyang akhé. Tapi Nabi nyang keuphon geumeudoa deungon Nabi nyang akhé. Meunyoe meunan nyang leubeh akhé. Leubeh Nabi tanyoe nyang akhé, Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi akhé. Leubeh umat nyang akhé, cukup le keuleubehan kali lôn peugah meunoe. Meunyoe meunan tanyoe malam nyoe geupeusapat lé Allah umat nyang akhé ngon Nabi nyang akhé nyang mulia. Luar biasa keuleubehan geutanyoe dan keuleubehan Nabi geutanyoe. Mudah-mudahan talakée bak Allah beugeupeuamphon desya. Sebagaimana geupeuamphon desya Nabi Adam, geupeuamphon desya, geupeuamphon desya ureuëng syik, geupeuamphon desya gurée, geupeuamphon desya geutanyoe mandum nyang hadir malam nyoe ngon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Hadirin yang berbahagia, nyang keuh nan tagai, masalah lahé Nabi ka sering tadeungoe bu nyan, makin lôn peugah nyan biôh. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyan awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا وأهل بيتنا. سلمنا يا الله وسلم أهل بلد الآتشيه وسلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الكافرين. سلمنا يا الله وسلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم المشركين. انصرنا وانصرهم يا رب العالمين. أهلك أعداءنا وأعداءهم يا الله يا كريم. وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والمنافقين. وأهلك أعداءنا وأعداءهم يا الله يا كريم. وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والكافرين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة مولد نبينا ونبيك يا الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Jiwoe cok aneuk miet bèk tinggai. Hana keumantang leubeh dan kurang leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.